Sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwi no swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk. Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadotsav 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega lucky draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo lucky draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwi no swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk. Khulumkha, ang Banu Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk sak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Bisisa romwi salbrumno phungo lama himwi manthung eba manyathung, phiyaba Mahalayani phungo khe chaklaya lama Mahalaya berainairokni bangmari. Bisi brum brumni haikhe taklaibo Mahalayani phungo hasteni joto sikla sikli, okra chakra tei cherai khonairokno nukjakha lama berainani bagwi nokni nokhorlaimani. Kaisa jorao sak kham bedekni samungo sak nainairokni kokno kwbang sajago. Phiyaba sak nainairok simino joto samung khlaiwi manya. Sak kham bedego nurse tei pharmacist ni samungbo belai nangmani. Koktisalo Regional Institute of Pharmaceutical Science and Technology ni saktharmung bai khlaijak philchinwi pharmacist je pandao kok sanani thangwi obo haino kok saka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. 25 September Pragati Vidya Bhavan School ni bisi 75 pungmani sal. Koktisalo Pragati Vidya Bhavan School ni bisi 75 pungmani sal pandano chengsawi rikha Rajya Sabha ni MP Biplab Kumar Deb. Manjakha MC ni Mayor Deepak Majumdar tei MC ni Councillor Baswati Debbarma akosong. Osa mwtai terno rwgwi Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadotsav Mega Offers. rangchakni kanmani painairokni bagwi making charge ni sakao rwjaknai 25% discount. Obo hai kheno chwng holong eba hirani kanmani painairokni bagwi making charge ni sakao rwjaknai 100% discount. Oboni logi logi mega lucky draw o kwplai wngnairokno rwjaknai rangchakni kainwi necklace set tei kaisa hirani necklace set. Koktisalo Swarna Kamal Jewellers phalnogo kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha Swarna Kamal Jewellers ni tangphang Gopal Chandra Nath. Assam Agartala lahar kotoro malkhung kasuwi Osa mwtaini chanda khangmani patimungo romjakha BMS ni khorokbrwi adong. Patimungno twiwi BMS tei Teliamura thanani OC Subroto Chakraborty ni bisingo wnglaikha kok banglaimung. Paithago BMS ni romjaknai khorokbrwi adongrokno phiyogwi rwnani sanmungo chasal horo Assam Agartala lahar kasulaikha BMS ni adongrok. Missing diary khlaimani dam 24 jorani bisingo paithago mobile track khlaimani bisingtwi Ambasa Uttor Lalsora amchaini kwmanai khoroktham siklirokno naitugwi tikhlaikha Ambasa thanani police. Khoroktham miliwi Silchoro berainani thangmani borok. Chasal sanja jorao Agartala rail station o borokno kasukha GRP police. Oboni yagulo koktisal phungo Ambasa twlangwi thangkha borokno bini buma buphasong. Tabuk koktwma sukrubwi. Bisisa romwi salbrumno phungo lama himwi manthung eba manyathung, phiyaba Mahalayani phungo khe chaklaya lama Mahalaya berainairokni bangmari. Bisi brum brumni haikhe taklaibo Mahalayani phungo hasteni joto sikla sikli, okra chakra tei cherai khonairokno nukjakha lama berainani bagwi nokni nongkhorlaimani. Hingra bubar banani chengkhe kwchangmani mol phainani sampha kha hwnwi sijakmani haikhe twisa rukungni jalai gwnangwi bata bubar banani chengkhe sijago Osa mwtai phainani sampha kha hwnwi. Obo haikheno Mahalayani sal phai sokpaikhe Mahalayani salchinini yagulo Osa mwtai khlaijaknai hwnwi saimano lukurok. Mahalaya wngkha Pitri Pokkhoni paithak sal. Mahalaya salni simino happaikha Devi Pokkho. Mahalaya salni simi Hojagiri sal jora salchiba romwi tongnai Devi Pokkho. Oboni bagwi bisi brumno Devi Pokkho hapaimani salo lama himlaiwi Devi Pokkhono lamjak laio Hindu bosongni lukurok. Bisisa romwi salbrumno phungo lama himwi manthung eba manyathung, phiyaba Mahalayani phungo khe chaklaya lama Mahalaya berainairokni bangmani. Bisi brum brumni haikhe taklaibo Mahalayani phungo hasteni joto sikla sikli, okra chakra tei cherai khonairokno nukjakha lama berainani bagwi nokni ongkhorlaimani. Koktisalo Rajakor Agulini College Tila amchaio nukjakha Mahalayani lama himnai lukurokni bangkukmani mangpili. এই তো ভোরবেলা, প্রত্যেক বছরই আমরা এখানে আসি, সবাই একসাথে হই, অনেক মানে সবার সাথে মিল হয়, খুব ভালো লাগে। এই দুর্গাপূজা শুরু হলো আজকে থেকে, খুব আনন্দ লাগে আমাদের। এই যে একটা মনের আনন্দ, সেটা মানে এখানে আজকের ভোরবেলার এই মহালয়ার আগমন থেকে আমাদের পুজোর যে আনন্দ, এটা শুরু হয়ে গেছে। এখানে সকালবেলা হাঁটার পর থেকে মনে হয় দুর্গা পুজো আজকে এসে গেছে, মাতৃপক্ষ শুরু হয়ে গেছে। প্রত্যেক দিনই হাঁটি, তবে আজকের দিনটা স্পেশাল। আজকের দিনে মা দুর্গার আগমনের উপলক্ষে, হ্যাঁ, মানে প্রত্যেকটা ছেলে মেয়ে আমাদের মানে আর ত্রিপুরার প্রত্যেকটা ছেলে মেয়ে এই টাইমে সে সাজুগুজু করে বাইরে। আমি প্রত্যেক দিনই বাইরে। মহালয়াতে প্রত্যেক বছরই আমরা আসি। আমরা মহালয়া প্রত্যেক বছর মর্নিং ওয়াক করতে বেরোই, সবাইকে দেখতে বেরোই। সকালবেলা মর্নিং, মহালয়ার পুণ্যতিথিতে সবাই সঙ্গে আমাদের একটা মিলন হয়, সেই আনন্দ উপভোগ করতে আমরা প্রত্যেক বছরই কলেজ টিলায় আসি। লোক সমাগম, আজকে তো পিতৃপক্ষ শেষ, মাতৃপক্ষ আরম্ভ, যেটা আমরা মহালয়া কই। সেই উপলক্ষে মানুষ একটু ভোরবেলায় বাইর হয়, নিজের মানে মনের আনন্দটা উপভোগ করেন। Himwi lama berai laimani logi logi keboba bike bai, keboba scooty bai eba keboba malkhung twiwi phungo berainani ongkhormani nukjakha mangpili. Phiyaba Mahalaya salni simino Osa mwtaini khatungmani tei tongthokmani haphar hasteni lukurokni bisingo haphaimani nukjakha, abo tei sanani kok kwrwi. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Kaisa jorao sak kham bedekni samungo sak nainairokni kokno kwbang sajago. Phiyaba sak nainairok simino joto samung khlaiwi manya. Sak kham bedego nurse tei pharmacist ni samungbo belai nangmani. Koktisalo Regional Institute of Pharmaceutical Science and Technology ni saktharmung bai khlaijak philchinwi Pharmacist Day pandao kok sanani thangwi obo haino kok saka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. 25 September salmari wngkha 12 World Pharmacist Day. Oboni bagwi Regional Institute of Pharmaceutical Science and Technology ni saktharmung bai kwrak salo khlaijakha 12 World Pharmacist Day. A salo 12 World Pharmacist Day salno rwgwi Regional Institute of Pharmaceutical Science and Technology ni habanogo khlaijakha sak muchungwi kaisa thwi rwmani panda. Chati kwthar muchungwi pandano chengsawi rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Manjakha hasteni sak kham bedekni tangphang Debashish Bosu, Medical Education bedekni dagiphang Professor Chinmoy Biswas no khobwi kubun ojamarok. Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha saka, kaisa jorao sak kham bedekni samungo sak nainairokni kokno kwbang sajago. Phiyaba sak nainairok simino joto samung khlai manya. Sak kham bedego nurse tei pharmacist ni samungbo belai nangmani hinwi. I know regarding this institution, they have, in this institution, there are some faculty scarcity. So in that direction, already we have directed our officials to fulfill all the vacant or as per requisition of this institution, and it should be immediately fulfilled, because without teachers, without teachers, one cannot be totally grown up or will not be properly taught, or in future also they cannot provide their excellence in their field. In medical line, you see, previously what we thought that only doctors, doctor, doctor, but we know that only doctor cannot solve the problems of the suffering people. So doctors need nurses, so we need BSc nursing, then MSc nursing, then other allied peoples of the medical areas. So pharmacy is no way, no way inferior to any medical faculty. So I appreciate, and I know that during our this graduation period, we entered the pharmacy, pharmacology department. So in that pharmacology department, we were taught how to prepare, you know, there are some marking and all. The previously, you know, how to prepare the drugs and all. Now everything has been changed. So new inventions are there. So in future, the students who were getting the teaching from this institution, I'm sure they will earn the name and fame of our state. And particularly, I have been informed that about 65% of the students from outside of Tripura. It is really, I never have imagined that at this amount the people will come over here. So I will not tell anything more over here because of this constant time. I have to go. You know, today we are celebrating 107th birthday of Pandit Deen Dayal ji, our mentor, you know. So what he said that only bodily or physically, if you are satisfied, a man cannot be complete. So we have to be complete in intellect, in soul, in heart and mind. So in four areas, if you are completely upgraded or properly taught, then you will be a complete man. If you are complete man, the society would be complete, then our country would be complete. Huh? Pandao Regional Institute of Pharmaceutical Science and Technology ni rwngsrwngnairok sak muchungwi thwi rwlaikha. Thwi rwnai sikla siklirokno khatungmani yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. 25 September Pragati Vidya Bhavan School ni 75 pungmani sal. Kokti salo Pragati Vidya Bhavan School ni 75 pungmani sal pandano chengsawi rikha Rajya Sabha ni MP Biplab Kumar Deb. Manjakha MC ni Mayor Deepak Majumdar tei MC ni Councillor Baswati Debbarma akosong. 25 September kokti salo pungkha Pragati Vidya Bhavan School songchajakmani 75 sal. Oboni bagwi a salo Pragati Vidya Bhavan School ni 75 pungmani salno rwgwi narwkjakha dalbidal samung bwtang. A salo Pragati Vidya Bhavan School ni 75 pungmani salno rwgwi kwrwi nukhungni borokrokno bakjakha richum. Obo haikheno Pragati Vidya Bhavan School ganani thaio kaijakha buphang bwsa. Kokti salo Pragati Vidya Bhavan School ni 75 pungmani sal pandano chengsawi rikha Rajya Sabha ni MP Biplab Kumar Deb. Manjakha MC ni Mayor Deepak Majumdar tei MC ni Councillor Baswati Debbarma akosong. বন্ধুরা, আজকে 75 বছর পূর্তি উপলক্ষে যে কার্যক্রম আয়োজন করা হয়েছে, তাতে আমাকে আমন্ত্রণ করা হয়েছে। এবং এই যে সে স্কুল, নামেই প্রগতি স্কুল, মানে কিছু প্রগতি করবে। এখন কার কার কি প্রগতি হয়েছে, সেটা তো প্রিন্সিপালই জানে, শিক্ষক শিক্ষিকারা জানে, স্টুডেন্টরা জানে, আমরাও জানি। কি ডেটা যখন 10th এবং 12th-এর রেজাল্ট আসে, তখন আমরা দেখি যে এখানে কতজন ফার্স্ট ডিভিশন পেয়েছে, কতজন স্ট্যান্ড করেছে, কি হয়েছে, সে ডেটা দেখি। কিন্তু সেটা কিসের ডেটা? যে মেরিটের ডাটা, মেরিটের, কিসের মেরিটের? সাবজেক্ট মেরিটের। কিন্তু সাবজেক্ট মেরিট ছাড়াও মেরিট হয়। সচিন তেন্ডুলকর স্ট্যান্ড করেনি, কিন্তু মেরিট, স্পোর্টসম্যান। অনেক আছে ভালো সাংস্কৃতিক জগতে নিজেকে প্রতিষ্ঠিত করছে এই স্কুল থেকে, হয়তো বা division, second division পেয়েছে। মেরিট শুধু Subject wise চয়ন হয় না। মেরিট সর্বাঙ্গীন বিকাশের মধ্যে হয়। এই স্কুল থেকে হয়তোবা কেউ থার্ড ডিভিশনে পাস করেছে, হয়তোবা ত্রিপুরা রাজ্যের সবচেয়ে বড় বিজনেসম্যান করেছে, তার মধ্যে মেরিট আছে। আমি কোনোদিন ক্লাসে ফার্স্ট বয় হইনি, মেরিট লিস্টে আমার নাম ছিল না, কিন্তু রাজ্যের মানুষ, পার্টি আমাকে মুখ্যমন্ত্রী পর্যন্ত বানিয়েছে। আমার সঙ্গে যে ফার্স্ট হতো, খেয়াল আছে আমার। তাকে আমি দেখেছি, এখন কোনো জায়গাতে স্কুল টিচার আছে। কিন্তু আমি সেই স্কুল টিচার মুখ্যমন্ত্রী হয়ে গেছি। তো মেরিট শুধু সাবজেক্ট ওয়াইজ হয় না, সাবজেক্ট ওয়াইজ জরুর একটা সময় থাকে যে subject wise merit হওয়া দরকার। কিন্তু আমি বলবো, যতটা আমার জীবনের অভিজ্ঞতা আছে, কাজ করেছি, একটা বয়সে subject wise merit হওয়া দরকার, তখনই আর চোখ, এই আমরা বলি যে চোখ কান খুলে আসে। তার খোলার জন্য দরকার আছে যে না, ফিজিক্সে আমাকে 90% মার্ক নিতে হবে, কেমিস্ট্রিতে আমাকে 95% নিতে হবে। কারণ কি, আমি কি, যখন আমি ইঞ্জিনিয়ারিং করতে যাব, তখন ফিজিক্সের নাম্বার লাগবে, কেমিস্ট্রির নাম্বার লাগবে, ম্যাথের নাম্বার লাগবে। Pandani paithago Pragati Vidya Bhavan school ganani kainwi bostini kwrwi nukhungni borokrokno ri chum yapharwi rwkha Rajya Sabhani MP Biplab Kumar Deb tei MC Mayor Deepak Majumdar. সবাই করতালি দিয়ে অভিনন্দন। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Osa mwtai terno rwgwi Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadorgya Mega Offers. Rangchakni kanmani painairokni bagwi making charge ni sakao rwjaknai 25% discount. Obo haikheno chwng holong eba hirani kanmani painairokni bagwi making charge ni sakao rwjaknai 100% discount. Oboni logi logi mega lucky draw o kwplai wngnairokno rwjaknai rangchakni kainwi necklace set tei kaisa hirani necklace set. Koktisalo Swarna Kamal Jewellers phalnogo kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha Swarna Kamal Jewellers ni tangphang Gopal Chandra Nag. Bisi brum brumni haikhe taklaibo Osa mwtai terno rwgwi hasteni joto lukurokni bagwi tubui phaikha dalbidal offers. Osa mwtaini salno rwgwi Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadorgya Mega Offers. Rangchakni kanmani painairokni bagwi making charge ni sakao rwjaknai 25% discount. Obo haikheno chwng holong eba hirani kanmani painairokni bagwi making charge ni sakao rwjaknai 100% discount. Oboni logi logi mega lucky draw o kwplai wngnairokno rwjaknai rangchakni kainwi necklace set tei kaisa hirani necklace set. Obo haikheno lucky draw o kwplai wngnairokno rwjaknai kaitham home appliance tei 2000 rangni gift voucher. Obo simiya Osa mwtai salno rwgwi rwjagwi tongo kwcham rangchakni manwino tak swbai rwui hallmark gwnang rangchakni manwi swnamnani sep kaham. Koktisalo Swarna Kamal Jewellers phalnogo kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha Swarna Kamal Jewellers ni tangphang Gopal Chandra Nag. আজ শুভ মহালয়া, মাতৃপক্ষের সূচনা হলো এবং স্বর্ণকমল পরিবারের তরফ থেকে আমরা উপস্থিত সকল সাংবাদিক বন্ধুকে এবং তাদের মাধ্যমে সকল ত্রিপুরাবাসীকে শুভ শারদীয়ার আন্তরিক প্রীতি, শুভেচ্ছা, অভিনন্দন জ্ঞাপন করি। আমাদের প্রতি বছর এই শারদীয়া উৎসব উপলক্ষে স্বর্ণ শারদ অর্ঘ্য এই ইভেন্টটা আমরা করে থাকি এবং ত্রিপুরাবাসীর জন্য আমরা বহু উপহার নিয়ে আসি। এই উপহারগুলি প্রতি বছর যেমন থাকে, তার সাথে আরো কিছু যোগ হয় এবং আমাদের সাধ্যমতো আমরা যতখানি পারি, ততখানি ত্রিপুরাবাসীর ভালোবাসা, বিশ্বাসকে সঙ্গে করে নিয়ে আমরা এই উৎসবটি পালন করি। এবছরও আমরা স্বর্ণ শারদ অর্ঘ্য উৎসব পালন করতে চলেছি। আমাদের কালকে থেকে, অর্থাৎ 27শে সেপ্টেম্বর থেকে শুরু হচ্ছে, 26শে সেপ্টেম্বর থেকে শুরু হচ্ছে, 2রা অক্টোবর পর্যন্ত, মানে কালকে সোমবার থেকে শুরু হবে এবং 2রা অক্টোবর পরে শেষ হবে। এটা প্রথম ধাপ। দ্বিতীয় ধাপটা আবার পুজোর পরে ধনতেরাসের আগে থেকে শুরু হবে। এই উৎসব উপলক্ষে লাকি ড্রতে প্রতিদিন তিনজন পাবে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস তিনটে, এবং মেগা লাকি ড্রতে, hello, mega lucky ড্রতে থাকছে দুটি সোনার নেকলেস সেট এবং একটি হীরের নেকলেস সেট। এছাড়াও আরো অনেক কিছু অফার রয়েছে, যেমন ফ্ল্যাট 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার জুয়েলারিতে এবং মেকিং চার্জে, এবং 25% ডিসকাউন্ট থাকবে সোনার গয়নার মজুরিতে। প্রত্যেকে নিশ্চিত উপহার পাবেন, সঙ্গে 2000 টাকার একটি গিফট কুপন পাবেন, যেটা আপনারা পরবর্তীকালে ব্যবহার করতে পারবেন। এই অফারগুলো সাথে আমাদের থাকছে নিজেদের অতি পরিশ্রমে আমরা যে প্রতি বছর নতুন নতুন কালেকশন আনি, সেই কালেকশনের একটি সম্ভার রয়েছে পুজোর জন্য, যেটা শুধুমাত্র এবছরের পুজোর জন্য শুরু হয়েছিল। আমাদের অনেক দিন ধরে আমাদের যারা ডিরেক্টর রয়েছেন, অর্থাৎ আমাদের স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের প্রথম যে দুই ডিরেক্টর, অর্থাৎ জয় নাগ এবং দিবাকর নাগ, এবং আমাদের যিনি পথপ্রদর্শক, অর্থাৎ স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের কর্ণধার গোপাল চন্দ্র নাগের তত্ত্বাবধানে আমাদের এই কাজটি প্রতি বছর হয়। সেই তত্ত্বাবধানেই এবছরও আমরা পুজোতে নতুন কালেকশন নিয়ে এসেছি। আমরা আশা করব সকল ত্রিপুরাবাসীর আমাদের এই কালেকশন ডিজাইন সকলের ভালো লাগবে। হালকা, মাঝারি, ভারী সব ধরনের গয়নার কালেকশন রয়েছে। আপনারা আসুন, হিরে এবং সোনার গয়নাতে আমাদের যে নতুন কালেকশন আছে সেগুলোকে আপনারা উপভোগ করুন, দেখুন, আমাদেরকে নতুন কিছু পরামর্শ দিন যে এইভাবে আমরা এগিয়ে যেতে পারি। সকল ত্রিপুরাবাসীকে স্বর্ণকমলের পক্ষ থেকে এবং সাংবাদিক বন্ধুদের, মিডিয়া বন্ধুদের আন্তরিক শুভেচ্ছা। আসন্ন পুজো উপলক্ষে সবাই ভালো থাকুক, সুস্থ থাকুক, সবাই আনন্দে থাকুক। নমস্কার, সবাইকে অভিনন্দন। মজুরিতে এবং 100% ছাড় থাকবে হীরের গয়না। এছাড়া আপনারা প্রত্যেকে কেনাকাটার সাথে গিফট পাবেন সঙ্গে। Obo hai kheno Swarna Kamal Sharadorghya mega offers no twiwi swrai swrai sawi khwna rwkha Swarna Kamal Jewellers ni brand ambassador Doctor Juhili Debbarma tei media tei advertisement ni mwkhang Miss Biba Jamatia. Calcutta से लाते हैं, अभी इसका में जो चाहिए मिलेगा। Khulumkha jotono no, chini khorang nai tongnai Tripura hasteni joto kha kaham Tiprasa lukurokno, puilano lamsogo hwnkhe chwng tini o jaga o phai sokpaijak Tripura hasteni kaisa goina ganthi phalmani phalnok. O jaga o chwng phai malai phaikha yang Doctor Juhili Debbarma, hwnkhe yang tei khaksa phaising tongo bukhuk Biba Jamatia. Hwnkhe phaidi chwng bongni khuktwino swrai swrai sai manlainai, taklai bisini o ma Osa mwtaini salno rwgwi bo bahai special offer rok tubui phaikha chini oro Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi. Puilano lamsogo bukhukno. Hambai. Hwnkhe chini o jaga o, nongni o jaga o bomo hai, bomo hai special offer rok tong o puja no twiwi, hwnkhe abono kisa chini lukurokno swrai swrai sai khwna rwkhe belai no chanai. Chwng tini norok bai kwrwnglaimani reason omono je khwnani simi taklai Osa terno twiwi khwna wngkha 26 September, 26 September ni simi phainai 2nd October jora chini oro Swarno Sharad Orgo ni kaisa offer chengjagwi tong khwnani simi je 2nd October jora tongnai. O offer o nongni bagwi kwbangma manwi tongo. Puila ono sanai ang, nong bagwi tongo 25% discount rangchakni making charge o, teibo tongo 100% discount diamond ni making charge o. Amoni yagulo tongo mega lucky draw, je jaga norokni bagwi tongo kainwi rangchakni necklace, teibo tongo kaisa diamond ni necklace. Daily lucky draw o jotoni bagwino tongnai kaitham home appliance wngko jitinani offer tongnai jotoni bagwi. Amoni logino tongo 2000 rupees ni gift voucher je norok ulo claim khlai mano. Amoni yagulo je manwi paiphainai jotoni bagwino tongnai gift hampers. Hambai. Hwnkhe taklai bisini oro diamond ni collection rok, kwtal collection rok khe bomo hai, bomo hai rok tong? Abono kisa starting range rok bwswkni simi start wngnai aborok. Swarna Kamal Jewellers to chwng je last few months swkang norok bo nukha na jotono je Tripura hasteo Krishna Diamond Jewellers bai kwrwngwi je kwtal collection wngkha. Taklai Durga Puja no twiwi teibo kwtal collection sokpaijak je norok o offer o nai manai. Hwnkhe ang jotono no koinai norok phai nai phaidi o kwtal collection no. Omoni range starting kha 5 to 6000 ni simi no chengo je minimal range. Amoni yagulo je range kwbang ni nango higher range bo tongbaio. Hambai. Hwnkhe chwng haino hai omo haino yang tei khaksa phaising bukhuk bibani khuktwi bo sai manlainai. Rangchakni tei bono chwng swngnani thangnai. Rangchakni starting range rok khe bwswkni simi rok tong. Hwnkhe tei o jaga taklai ma osa mwtaini salno rwgwi bo bahai kwtal collection rok sokpaikha, abono tei nwng srai srai sai khwna rwkhe belai no chanai. Jotono puilano khulumo. Oro jaga o rangchakni starting range hwnkha hwnkhe to 5000 ni simi chengjago. Hwnkhe tabukni je collections rok, tabuk osa mwtaini bangwi borokni je kwtal kwtal collections rok belai no naithothok. Norokno jotono no koijao phai naiphaidi Swarna Kamal Jewellers o. Swarna Kamal Jewellers to Tripura ni kaisa sinijak kaisa brand, jotono sinio. Hwnkhe oro jaga o chini lukurok baksa tongo, aswk afford khaimanya rokni bagwi bo uansugwi borok chikonni simi suru khaiwi kotor jewellery borok swnamjak tongo. Hwnkhe nini afford khaimanai amswk jora tei borok price narwkjak ta. Hwnkhe norok jotono phai naiphaidi borokni collections rok naithothokno, aswkno ang norokno sanai ta. Ao chwng srai srai borokni khuktwino khwnai mankha na, oro taklai bisini osa mwtaino rwgwi bomo hai bomo hai collection rok kwtal sokpaijak tong, hwnkhe bomo hai offer kaham rok rwui tong. Norok nogo achugwi nai tongkha hwnkhe phai naiphaidi o jagao phaiwi naiwi chajak khe ba pai twlangdi, hwnkhe omno twino paithago ang borokni khuktwi, bukhukni khuktwi tamo tabuk taklai osa mwtaini salno rwgwi nai tongnai lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Ang Tripura hasteni joto lukurokno o kokno sana muchungo, thangnai 2 years to chwng kebo osa mwtaino haikhe palilai maliya. Hinkhe taklai 2 years ni yagulo chwng o sep manwi tongo. Phaidi jotono kwrwnglai tongthotok khe safe khe palilainai. Phaidi Swarna Kamal bai kwrwngwi chwng taklai o Durga terno teibo naithotok chwngsasa khe twilainai. Hambai. Bukhuk haino hai ningkhe bahai kok kwcharna muchung? Ang bo jotono omono kok kwcharna muchungo. Tripura hasteni joto lukurok kaham kwrwng khe chini osa mwtaini terno kaham kwrwng kheno norok omono palailaidi. Tei amoni bisingtwi Swarna Kamal Jewellers o phai norokbo kwrwng phaibaidi. Hwnkhe aswkno norokno jotono hamjakma tei khulumma yapharo. Paithago haino hai ang bo ani phaisingtwi bo jotono ma osa mwtaini salno rwgwi ani khani hamjakma tei chibai yapharo. Jotono hambai. মজুরিতে এবং 100% ছাড় থাকবে হীরের গয়নার মজুরিতে। এছাড়া আপনারা Kokthum pandao osa mwtaini terno rwgwi hasteni joto lukurokno kha kaham hamjakma tei chibai yapharkha Swarna Kamal Jewellers ni tangphang Gopal Chandra Nag. Kokthum pandao Swarna Kamal Jewellers ni tangphang Gopal Chandra Nag no karwibo manjakha Swarna Kamal Jewellers ni twiphang Joy Nag, Swarna Kamal Jewellers ni brand ambassador Doctor Juhili Debbarma tei media tei advertisement ni mwkhang Miss Biba Jamatia akosong. মজুরিতে এবং 100% ছাড় থাকবে হীরের গয়নার মজুরিতে। অভিনন্দন। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স প্রতি বছরের মতো এবছর স্বর্ণ कलकत्ता से लाता है, अभी किस्ता में जो चाहिए। স্বর্ণকমল jewellers. Rajakhor Agulini simi Krishanu Amit tei Banuni kokthum Chini Khorang. Assam Agartala lahar kotoro malkhung kasuwi osa mwtaini chanda khangmani patimungo romjakha BMS ni khorokbrwi adong. Patimungno twiwi BMS tei Teliamura thanani OC Subroto Chakraborty ni bisingo wnglaikha kok banglaimung. Paithago BMS ni romjaknai khorokbrwi adongrokno phiyogwi rwnani sanmungo chasal horo Assam Agartala lahar kasulaikha BMS ni adongrok. Assam Agartala lahar kotoro Osa mwtaini mungwi malkhung kasuwi chanda khangmani patimungo Teliamura thanani OC Subrata Chakraborty bai BMS ni adongrok butok khlaijakmani tei khorokbrwi BMS adongrok romjakmani patimungno twiwi chasal horo tungphlajak Teliamura thana amchai. Patimungno twiwi BMS tei Teliamura thanani OC Subrata Chakraborty ni bisingo wnglaikha kok banglaimung. Obo hai kheno BMS ni romjaknai khorokbrwi adongrokno phiyogwi rwnani nangnai hwnwi Teliamura thana gereplaikha BMS ni adongrok. Phiyaba romjaknairokno phiyogwi rwnani gosiliya Teliamura thanani police. Oboni yagulo romjaknai BMS ni khorokbrwi adongrokno medical khlainani bagwi tlangnani naimani police rok. Phiyaba borokno phiyogwi rwnani nangnai hwnwi thana gerebwi tonlaikha BMS ni adongrok. Obo hai kheno paithago BMS ni romjaknai khorokbrwi adongrokno phiyogwi rwnani sanmungo Assam Agartala lahar kotor kasulaikha BMS ni adongrok. Lahar kotor kasumani koktwma mankheno amchaio phaiwi sokphaikha Teliamura bwkhaksani SDPO Sunacharan Jamatia. আমরা চারজন লোক লয়ে গেছে থানা। তা আসলাম থানা তোলা ইয়েতে, থানা অফিসে লয়ে গেছে। কি পূজার চাঁদা তুলতেছিলেন? ওটা দুর্গা পুজো উপলক্ষে। আমরা কুপন ছাপাইছি 20 টাকা করে, সব ড্রাইভারই আপনারা 20 টাকা করে দিতেছে, দিয়া খুশি। তারা কইছে কুমারঘাট, মনুতে প্রচুর পরিমাণে জুলুম চলতেছে। তাহলে তোমরা 20 টাকা কুপন ছাপাইছো, আমরা তো খুব খুশি। তোমরা যে যেমনি খুশি দো, আমরা না নাই। 20 টাকা, 20 টাকা দিতেছেন। আপনি কি ড্রাইভার থেকে? হ্যাঁ, আমি ড্রাইভার। আমি নিজে ড্রাইভার থেকে ড্রাইভার। আপনারা থানাতে নিয়ে কি মারধর করা হয়েছে? আমরা নিচে না, নিচে আমরা লোকে বাইরে নিচে নিয়ে তারা জিজ্ঞাসাবাদ করছে যে কোথায় আছে বিষয় পক্ষ দিকেও নাই। যে বাইরে নিচে নেই, সে ভেতরে নাই। তো পরে যদি হিসেবে আনতাম, তাহলে কোন পুলিশ কি ছাড়ে দিচ্ছে নি? হ্যাঁ? তাদের কি ধরে রাখছে? না, ধরে রাখছে না। এখন আমরা সময় পিছনে থানাতে গেছি, আন্দোলন করছি কতটা, এই সময় তারা ছেড়ে দিয়েছে। ঘটনা আমরা এনো দুর্গা পূজা করি, গেছে বার করছি, এবারেও স্টার্ট করছি পূজা। তাহলে রাস্তার মধ্যে পূজার চান্দা সবাই তুলে, আমরা দেখি, আমরা নিজেরাই দিই, আমরা মধ্যে গাড়ির মধ্যে রিজার্ভ আছে, আমরারও গাড়ি আছে, কোনো 10-20 হাজার টাকা রিজার্ভ এখনো আছে। তাহলে আমরা পূজা করি, আমরা 20 টাকা করে চান্দা লই প্রতি গাড়ি, আমরা কোনো জুলুম টুলুম নাই। তখনকার স্যারে আইছে, আয়া আমরা সত্তর দিছে, আমরা তিন চারজনে। কোন স্যারে? এই OC sir, OC তো আমরা করে দেয়, মানে সত্তর দিছে, দিয়া আমরা উড়াই লই আছে। হ্যাঁ। তারপরে কারণটা কি? কারণটা ওই তো আমরা যে 20 টাকা করে, 10 টাকা, 20 টাকা চান্দা লই গেলে। তো রাজ্য সরকার তো কইছে যে গাড়ির থেকে চান্দা তুলতেন না বা গাড়ি তুলি না বলতে আমরা তো গাড়ির ড্রাইভাররা, আমরা ড্রাইভার তো আমরা বিজনেস তো তুলি না। যেমন দোকানদার তো আমরা লইতাম না, বিজনেস তো আমরা লইতাম না। পূজাটা কেটা করতে? পূজাটা আমরা ড্রাইভাররা করি। কোন জায়গা থেকে? ওই তো এই ট্যাক অফিসের সামনে, কলেশ্বরের ঘরের সামনে। তাইনে ধরে লয়ে গেছিল? হ্যাঁ? নতুন ওসি ধরে লয়ে গেছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো নিয়ে কিতা করছে? নিয়ে কিছু কথা না, নেওয়ার আগে আমরা সত্তর বাজি। কেন? সত্তর বাজিয়া উঠেছে। আমরা যে ড্রাইভারতে লইছে 10 টাকা, 20 টাকা দিয়ে, আমরা লোক কোনো কি বলে কোনো ইয়ে নাই। তো এখন রাস্তা কি অবস্থা? রাস্তা বলতে এখন গেছি বলতে আবার কইতেছে ভিক্ষা দিব। তারপরে আমরা একজন লোকের ভুল স্বীকার করে এমন লাগছে, লোকটা আমরা লাগে কথা কইতে গেছে দিকে। তেলিয়ামুড়াতে ওই চাঁদা সংক্রান্ত নিয়ে একটা সমস্যা হয়েছিল, তখন একটা মিসআন্ডারস্ট্যান্ডিং তাদের মধ্যে হয়েছিল, এর জন্য তারা রুট ব্লক করছে। পরবর্তীকালে কথা তারার মধ্যে কথা আলোচনা ক্রমে শেষ হয়েছে। আমাদের তরফ থেকে যদি চাঁদা সংক্রান্ত নিয়ে যদি কোনো অভিযোগ আসে, আমরা অ্যাজ পার ল অ্যাকশন নিতে বাধ্য। কোন জায়গাতে হয়েছে? তেলিয়ামুড়া বাজারে। স্যার, কতক্ষণ ব্লক ছিল? প্রায় 20-25 মিনিট মতো। কোনো দিকে দেখা যাওয়া যায় না, কোনো ইয়ে রাস্তা? অলরেডি ইনস্ট্রাকশন ছিল যে এই ফোর্সফুলি চাঁদা করতে পারবেন না। এখন যদি কেউ উইলিংলি যদি চাঁদা দিয়ে থাকে, এক্ষেত্রে কিন্তু ফোর্সফুলি চাঁদা তুলতে পারবে না। যদি ফোর্সফুলি চাঁদা তোলার কোনো অভিযোগ আসে, তাহলে আমরা আইনগত পদক্ষেপ নেব। ঠিক আছে। Paithago Teliamura bwkhaksani SDPO Sunacharan Jamatia ni koimung bai rosawi naharjakha lahar kasumung. Obo hai kheno khorokbrwi BMS ni adongrokno phiyogwi rwkha police. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang. Missing diary khlaimani dam 24 jorani bisingo paithago mobile track khlaimani bisingtwi Ambasa Uttor Lalsora amchaini kwmanai khoroktham siklirokno naitugwi tikhlaikha Ambasa thanani police. Khoroktham miliwi Silchoro berainani thangmani borok. Sal sal sanja jorao Agartala rail station-o borokno kasukha GRP police. Oboni yagulo koktisal phungo Ambasa twlangwi thangkha borokno bini buma buphasong. Khaksa phaising hasteni dalbidal kami amchaio musle kana phaio hwnwi kirikoro nanglaijak kami amchaini joto lukurok. Obo hai kirikoro wnglai tongmani jorano Ambasani Uttor Lalsori amchaio salsani salono khoroksa ya khoroknwi ya, khoroktham khoroktham sikli chwrairok kwmawi thangmani patimungo uphla kaphla sakha Ambasani Uttor Lalsori amchai. Pha salo school-o thangmani tei nogo kiphilwi sokpailiya kami kaisani class 9-o poriwi tongnai o khoroktham Tiprajwk siklirok. Patimungni yagulo Ambasa thanao missing diary khlaimani nukhungni borokrok. Koktwmao saimankha, pha sal phungo school-o thangnani hwnwi nokni ongkhorwi thangmani Uttor Lalsori amchaini class 9-o poriwi tongnai Mosanu Mok, Phenapro Mok tei Nechowang Mok mungwi khoroktham siklirok. Khorokthamno Uttor Lalsori High School-o poriwi tongo. Phiyaba sarik wngmani yagulobo nogo kiphilwi sokphailiya wngwi uanama tei kwmangmao kwlaikha borokni nukhungni borokrok. Paithago nogo sokphaiya wngwi school-o thangwi naimani bo pha salo borok khorokthamno school-o phaiya hwnwi sakha school-ni phwrwngnairok. Haikhe school-o bo thangwi sogwiya hinkhe biyango thangkha o khoroktham siklirok, abono twiwi belai uanamao kwlaikha nukhungni joto borokrok. Oboni bagwi pha sal sanja jorao Ambasa thanao thangwi missing diary khlaikha chwrairokno kwmajaknai nukhung khungthamni borokrok. Phiyaba missing diary khlaimani dam 16 klaimani yagulobo kwmanai siklirokno naituk thani yak bukcha tongmani Ambasa thanani police. Musle kana baide khogwi twlangjakha eba sak muchungwi de alka chwlarok bai kharwi thanglaikha. Abo hai dalbidal uansukmungo cha salo sapungno kwmangmao kwlaijak tongmani nukhungni borokrokno khobwi amchaini joto lukurok. Phiyaba cha sal horo nukhungni borokrok thani phai sokpaikha kaham koktwma. Missing diary khlaimani dam 24 jorani bisingo paithago mobile track khlaimani bisingtwi kwmanai khoroktham siklirokno naitugwi tikhlaikha Ambasa thanani police. Khoroktham miliwi Silchoro berainani thangmani borok. Silchoro thangwi kiphilwi phaimani lamao cha salo Damsora ongkhorwi tongrwkha khoroksa sikli. Phiyaba o khoroknwi siklirokbo train malkhungo muktwi thangmani bagwi Ambasa rail station-o sokpaimani siliya borok. Oboni bagwi paithago Agartala rail station-o lai sokpaikha borok. Ambasa thanani police rokni dagimung bai cha sal sanja jorao Agartala rail station-o borokno kasukha GRP police. Oboni yagulo koktisal phungo Ambasa twlangwi thangkha borokno bini buma buphasong. তারা তো গতকালকে আগরতলা স্টেশনে পাওয়া গেছে, তারা আটকে রাখছে। কোন সময়? প্রায় 8টার সময় গিয়ে খুঁজছে, এরা তো আইছে তো শিলচর ট্রেন দিয়ে আইছে। আচ্ছা, তারা শিলচর গেছে তো? হ্যাঁ, শিলচর গেছে, আবার শিলচরে এনে গেছে, এরা এনে স্টেশনে থাকছে বলে একটা ভদ্রলোক পুলিশ হয়ে রাখছে এরারে। রাখতে সেটা মানে এরা খাওয়া দাওয়া করে ভালো মতো যত্ন করে রাখছে, যত কিছু হইতো না। এর মধ্যে এরা আবার আইসা, এখানে ঘুমে গেছে গা, এরা আর খারাপ। মানে থামাইতে পারছে না, ডাইরেক্ট গেছে আগরতলা খুঁজছে। আচ্ছা। এরাও আছে আগরতলা মধ্যে রাখছে এরা। তো এখন কি আপনারা তারা আগরতলা থেকে আনছেন না? হ্যাঁ। এখন সুস্থ আছে তো তারা? সুস্থ আছে। কার সাথে গেছে এরকম কোনো খবর পাইছে? হ্যাঁ? কার সাথে গেছে? কেউ না, এরা তিনজন হইছে। একলা একলাই গেছে গা? না, একদম এক লগে তিনজন গেছে। আর এরা পানিসাগর থামাই এসে দাম তো দিয়ে গেছে। ওই মেয়েটা ধর্মনগর থেকে উঠছে? ধর্মনগর থামাই এসে এরা পাঠিয়ে দিয়ে দিছে, আর এরা এদিকে আর বসে আমরা। ও। ডাইরেক্ট গেছে, এরা মানে থামছে না, ডাইরেক্ট গেছে, আগরতলা থেকে থামছে। ঘুম গেছে গা ভিতরে। তারা কেলিগা গেছে জিজ্ঞেস করছিলেন নি তারা? জিজ্ঞেস। ভালো লাগছে? ভালো হয়েছে। তো তারা যে এইভাবে গেছে গা, তারা খবর লইছেন নি কেনে গেছে টেছে? কি কয়? কি কইছে? কি? সুস্থ আছে, ভালো আছে। ভালো আছে না? পাইছে তো, কিন্তু আগরতলা পাইছে। গতকাল। সকাল আমাদের কাছে ইনফরমেশন আছে, তিনটি মেয়ে ওদের বাড়ি থেকে স্কুলে যাওয়ার জন্য বের হয়েছিল আমবাসা থানা এলাকারই, লালছড়ি এলাকা, কিন্তু ওরা বাড়িতে ফিরে আসে নাই। তারপর গতকাল আমরা খবর পাওয়ার পরই পুলিশ টিম, আমবাসার পুরো অফিসার সবাই ইনভেস্টিগেশনে নেমে যায়। লাস্টলি আমরা মোবাইল ট্র্যাকের মাধ্যমে এক দুটো number, suspect number ছিল, মোবাইল ট্র্যাকিংয়ের মাধ্যমে আমরা মেয়েগুলোকে খুব অল্প সময়ের মধ্যে রিকভারি করি। দুজন বাজারঘাট স্টেশন থেকে, আর একটা মেয়ে ওর বাড়িতে গিয়েছিল দামছড়ায়। এখন ওদের ফ্যামিলি মেম্বারের সঙ্গেই আছে, ওরা ভালো আছে। Khoroktham siklirok kwmamani kok silsamung manmani logi logino Ambassa thanani police rokni saktharmung bai paithago khoroktham siklirokno kiphilwi mankha borokni nokni borokrok. Sabo bai borok Silchoro thangkha, abono twiwi chaitogwi naitugmungo tongo police. Phiyaba kebo bai thokaijagwi de phatar hasteo twlangwi thangjakha borok, eba berainani bagwi simi de Silchoro thanglaikha, abono twiwibo achaijak dalbidal swngmung. Ambassani simi Shekhorni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Jotono no khulumkha, o samwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. O samwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino, o samwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588. Juhi, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Bisisa romwi salbrumno phungo lama himwi manthung eba manyathung, phiyaba Mahalayani phungo khe chaklaya lama Mahalaya berainairokni bangmari. Bisi brum brumni haikhe taklaibo Mahalayani phungo hasteni joto sikla sikli, okra chakra tei cherai khonairokno nukjakha lama berainani bagwi nokni nongkhorlaimani. Kaisa jorao sak khambedingni samungo sak nainairokni kokno kwbang sajago. Phiyaba sak nainairok simino joto samung khlaiwi manya. Sak khambedego nurse tei pharmacist ni samungbo belai nangmani. Koktisalo Regional Institute of Pharmaceutical Science and Technology ni saktharmung bai khlaijak philchinwi pharmacist je pandao kok sanani thangwi obo haino kok saka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. 25 September Pragati Vidya Bhavan School ni bisi 75 pungmani sal. Koktisalo Pragati Vidya Bhavan School ni bisi 75 pungmani sal pandano chengsawi rikha Rajya Sabha ni MP Biplab Kumar Deb. Manjakha MC ni Mayor Deepak Majumdar tei MC ni Councillor Baswati Debbarma akosong. O samwtai terno rwgwi Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadotya Mega Offers. Rangchakni kanmani painairokni bagwi making charge ni sakao rwjaknai 25% discount. Obo haikheno chwng holong eba hirani kanmani painairokni bagwi making charge ni sakao rwjaknai 100% discount. Oboni logi logi Mega Lucky Draw o kwplai wngnairokno rwjaknai rangchakni kainwi necklace set tei kaisa hirani necklace set. Koktisalo Swarna Kamal Jewellers phalnogo kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha Swarna Kamal Jewellers ni tangphang Gopal Chandra Nath. Assam Agartala lahar kotoro malkhung kasuwi o samwtaini chanda khangmani patimungo romjakha BMS ni khorokbrwi adong. Patimungno twiwi BMS tei Teliamura thanani OC Subroto Chakraborty ni bisingo wnglaikha kok banglaimung. Paithago BMS ni romjaknai khorokbrwi adongrokno phiyogwi rwnani sanmungo chasal horo Assam Agartala lahar kasulaikha BMS ni adongrok. Missing diary khlaimani dam 24 jorani bisingo paithago mobile track khlaimani bisingtwi Ambasa Uttor Lalsora amchaini kwmanai khoroktham siklirokno naitugwi tikhlaikha Ambasa thanani police. Khoroktham miliwi Silchoro berainani thangmani borok. Chasal sanja jorao Agartala rail station o borokno kasukha GRP police. Oboni yagulo koktisal phungo Ambasa twlangwi thangkha borokno bini buma buphasong. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisalo Rajakhor Agulini IMA Conference Hall nogo khlaijakha IPFT Central Executive Committee ni salsani kokchap panda. Kokchap pandao MLA Mebar Kumar Jamatia no NFNS ni Vice President achukthaini norwi IPFT ni General Secretary Ogur Debbarma no snamjakha NFNS ni Vice President. Kokchap pandao manjakha IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang, Vice President Krishnakanto Jamatia, Tangphang Ogur Debbarma, MLA Prashanto Debbarma no khobwi kubun MLA tei bodolni kuchuk ojamarok. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongmarino bwskango tonwi swkango jora khajak tongmani haikhe koktisalo Rajakhor Agulini IMA Conference Hall nogo khlaijakha IPFT Central Executive Committee ni salsani kokchap panda. Kokchap pandao manjakha IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang, Vice President Krishnakanto Jamatia, haste tangphang Ogur Debbarma, haste tangphang MLA Prashanto Debbarma, MLA Sindhu Charan Jamatia, MLA Dhirendra Debbarma, Youth IPFT ni Chairman eba IPFT ni AGS Shukla Charan Noatia, IWFT ni President Josoda Rani Jamatia no khobwi bodolni kuchuk ojamarok. Kokchap pandao MLA Mebar Kumar Jamatia no NFNS ni Vice President achukthaini norwi IPFT ni General Secretary Ogur Debbarma no snamjakha NFNS ni Vice President. Obo hai kheno khorokdok ojamarokno chongjakha IPFT spokesperson. Borok wngkha Montri Prem Kumar Reang, haste tangphang Ogur Debbarma, AGS Bidyan Debbarma, AGS Shukla Charan Nuatia, Amit Debbarma tei Buddha Debbarma. Chini tinini je decision no hwnkha khe IPFT ni party ni wngwi chwng 2022 ni chini kwtal spokesperson body chwng swnam laikha, chini joto opinion rok rwmani bisingtwi. Number one o tongo chini Sir Ogur Debbarma, bo tabuk chini IPFT ni Honorable General Secretary Organization ni. Tei borok gwnang chini Sir Bidhan Debbarma, AGS, IPFT Central Committee, tei Shukla Charan Noatia, Youth IPFT Central Committee ni Chairman, tei borok gwnang Buddha Debbarma, Central Committee IPFT ni AGS, tei chini Sir Amit Debbarma, bo bo haino IPFT ni Central Executive Committee ni AGS, tei chini Sir Buddha Debbarma, bo bo haino AGS. Omo hai khlaiwi chwng soi jon ni tei kaisa IPFT ni kwtal chini spokesperson chwng committee khajakha borokno. Chini overall IPFT Central Committee ni chini officially matter ba media rok bai kok satani o ba chini others political party ni leader rok bai kok satani o ba chini others onnono chini songstha rok bai kok salai thani bo borokno no chini party ni wngwi representative khlainai tei party ni wngwi borokno salainai. Khe tei kaisa wngkha khe chini important obono National Federation for New State. Obo chwng IPFT jokhon separate state demand khlai phaio, All India o chini kaisa National Federation for New State kwtal haste sannai rokni platform tongo. Jemon chini aro National Federation for New State o chini kwbangma separate state kwtal haste sannai rok, jemon Bundelkhand, tei Vidarbha ba Bodoland ba chini Meghalaya ni Garo Hill, omo hai kwbangma no separate state sannai rok, Kukiland, nini yango Kolkata ni tongo, Darjeeling ni Gurkhaland, omo hai kwbangma no tongo. Chini All India bo chini federation kaisa platform tongo. Aro jaga o chini IPFT ni wngwi chwng long years chwng participate khlai phaio borok bai baksa no. Chwng chini party ni wngwi, IPFT ni wngwi, aro jaga o chini kwcham chini IPFT ni leader chini borok gwnang Sir Mebar Kumar Jamatia, bo National Federation for New State ni president tongmani. Aro jaga o tini o chwng Central Executive Committee ni wngwi chwng kok salaimani bisingo chini kwnwi IPFT ni tongo swkango Vice President NFNS ni chini borok gwnang Sir Mebar Kumar Jamatia khoroksa, tei ang sakphang Shukla Charan Noatia, ang khai NFNS National Federation for New State ni cashier wngwi ang samung khlai tongo, tei chini Sir Mebar wngkha Vice President tongmani. Tini o chini party ni agenda ni mutabek o ba joto leader ni opinion ni bisingtwi chwng tini o kaisa decision nahorkha. Aro jaga o chini Sir Mebar Kumar Jamatia, Vice President, National Federation for New State ni post no hold khlai tongma jora o tabuk chini kwtal General Secretary Organization ni borom gwnang Sir Ogur Debbarma no chwng aro jaga o shift khlai laikha ba jotoni support bai no party decision nahorjakha. Kai tei kaisa wngkha khe chini party ni kwtal Central Executive Committee, kwtal committee form khlaimani yagulo ba chini state conference paimani yagulo chini kwtal disciplinary committee kwrwi wngwi tongmani jora o bo haino tini haino hai chwng chini oro jaga o sat jon twiwi chini minister, MLAs ba vice president, AGS omo hai rokno twiwi chwng kwtal kaisa sat jon leader no twiwi kwtal IPFT disciplinary committee khlaijak kha. Party IPFT no bwskango upgrade khlai teibo bini chobano strong khlainani bagwi koyekta decision naharkha. A decision rokni bisingo apni samni choi kisa swkang chini je mukhopatro bo details sai khwnarikha. Hwnkhe chwng omono sana muchungo je bishes khlai tini Central Executive Committee achukmani, aroni bisingo kaisa chini je kaham khobor hwnkhe chini 10ta jagao vice chairman block vice chairman 10ta jagao tei duita jagao chairman, block chairman ebong total 12 jona block chairman, vice chairman chwng mankha, borokno chwng kha kaham bai party ni torof theke tini lamsogo. Tei aboni sathe sathe je je chini takhukrok je je block o chairman ebong vice chairman ni daitto mankha, aro o jonogon ni bagwi kaham samung tangnani bagwi borok bai kok lam wngkha. Aboni yagulo siddhanto naharjakkha je bwskang 27 tarikh o Kanchanpur o party IPFT ni kaisa big gathering, lukuthum panda wngnai, abono karwi Bisramganj o, abono karwi chwng bwskango je dharabahik bhabe Tipraland statehood ni movement no kitingwi jonogon no teibo gana o bahai khe twi phai man abono twi prochar ni kormosuchi rok naharlaijakha. Abono karwi chwng naharkha je chwng National Federation for New State Committee ni je dirgho din Vice President chini party ni borom gwnang agini MK Jamatia tongmani, bono swlaiwi CSC pal uansukmani bisingtwi chini party ni je kwtal organizing GS borom gwnang Aghore Debbarma no aro o chwng National Federation for New State Committee ni Vice President rupe chwng bumung rohornani bagwi thik khlaikha. Tei omo hai khe chwng am jonotano 32ta chini division o chini party IPFT no chwng teisa bwskango upgrade khlaiwi prochar khlaiwi statehood ni prochar no teibo kami amchaio chwng bahai khe bororokno sai mano abono naharwi ebong jeswk din jora Tipraland maya sak, statehood maya sak chini movement tongnai. Obo IPFT ni movement ya, obo Tiprasa ni movement. Abono chwng teisa bororokno posoknani bagwino tinini o guruttopurno salsani conference. Hambai. Phainai 27 September salmario Kanpur o khlaijaknai IPFT ni kaisa kotor lukuthum panda. Obo hai kheno a salo Chorilam amchaio khlaijaknai Bisramganj Division Committee hinwi bo sakha IPFT ni haste tangphang MLA Prashanto Debbarma. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum Chini Khorang. Dining room o chwraino mai tugwi tongsini bedroom o sikok habwi twlangwi thangbaikha nokni joto rangchakni manwi khwnwi. Patimungni yagulo College Tila outpost o FIR khlaikha nokphang Rajesh Debnath. Patimung cha sal horo Araliani Shiv Mondir amchaio. Cha sal horo Aralia Shiv Mondir amchaio khoroksa borokni nogo sikok hapjakmani patimung. Phiyaba sikok hapjakmani koktwma rohormani yagulobo patimung thaio thangwi sogwiliya College Tila outpost ni police. Paithago damni jorani yagulo se College Tila outpost ni police rok amchaio thangwi sogwimani koktwma. Patimungni yagulo College Tila outpost ni police rokni thani nogo sikok hapjakmani FIR khlaikha nokphang Rajesh Debnath. গাড়ি একটা বুঝলি। Patimungo sai mankha, Rajesh Debnath ni bihik dining room o cheraino mai tugwi tongsini se bedroom bisingo sikok habwi twlangwi thangbaikha nokni joto rangchakni manwi khwnwirok. Nokphangni khuktwi sai mankha, wngya wngya hwnphano bori kaisni kaichar rangchak twlangjakkha hwnwi. হ্যাঁ, আমি তো, আমি তো 9টা তাহলে শুয়ে আছি, আমি ভাই, ও। আমরা বাড়িতে তো সবাই ঘরে ঘরে টিভি দেখছে, আমার বাচ্চারা খাওয়াচ্ছে, বউ আমার মিসেস। আমি 9টা 14 বাড়ি থেকে বেরিয়েছি। বেরোনোর পরে আমি একটু বেরিয়েছি, বেরোনোর পরে তো max two max আধা ঘন্টা পরে আমার ফোন করলো যে ঘর থেকে চুরি হয়ে গেল। ওই সময় বাড়িতে কে আছে? তো আমার মা, আমার বোন, আমার মিসেস। বাড়িতে লোক থাকা সত্ত্বেও কিভাবে মানে চুরি হয়েছে? এই প্রশ্নের উত্তর তো আমার দেওয়া সম্ভব না। মানে, তারা বিষয়টা বুঝতে পারছেন যে না, বুঝতে না তো, এই করে খাওয়াচ্ছে, তো max two max 10 মিনিটের ব্যাপার, এটা জানা চুরি হবে, বাড়ির আশেপাশের লোক হবে। কি কি মানে চুরি হয়েছে? স্বর্ণের অলংকার। কয় ভরি স্বর্ণ বা পুলিশকে ফোন করতে আমরা পুলিশ মিনিমাম 7টা ধরো। পুলিশকে কি জানানো হলো ব্যাপারটা? আরে, ফোন করছে দুইবার, তিন চারবার ফোন করছে, ফোন ধরো না। ধরছো না? হ্যাঁ। ঠিক আছে। কোন থানাতে ফোন করেছে? আমি তো ফোন করি, আমার ভাই করেছে। পশ্চিম থানা করেছে। পশ্চিম থানা হবে না, পূর্ব থানা হবে। আমি এদিকে, এদিকে দরজা বন্ধ, দুইটা বন্ধ। আমার মনে হয় ঘরটা মনে হয় আসতো। আমি তালা খোলা খোলা। আমার ননদ কোনো সময় পেছনের দরজা খুলে যেত না। এখন মা কইতেছে, "পেছনের দরজা খোলা।" পেছনের দরজা খোলা দিয়ে ঢুকতেছে। আমি দেখি, এদিকে আমি এদিকে খুলি। এটা খুলছে করে, ই করে কি, আয়া দেখি, আমার শোকেসে সব শাড়ি সরানো আর ইয়ো, লকারের চাবি লাগানো। আর কিচ্ছু নাই আমার গয়না। ওই সময়তে আপনারা কই আছিলেন? আমি ওই ঘরে ভাত খাই, আবুরে খাওয়াইতেছিলাম আর কি। কি কি চুরি হয়েছে? আমার নেকলেস, গলার, হাতের বালা দুইটা, মার হাতে গলার 1.5 ভরির স্বর্ণের হার, মার কানের, এরপরে তো আমার ইয়া মঙ্গলসূত্র আছে, ছোট ছোট কানের আছে। কত ভরি হইব? আর হাতে পাঁচটা স্বর্ণের আংটি। কত ভরি হইব? আমি এমনই আন্দাজ। ক্যাশ টাকা আছিল কি? ক্যাশ টাকা লকারে নাই তেমন। আর হের ব্যাগটাও খালি আছে, মানে হের ব্যাগে কি টাকা আছে আমি কইতে পারি না। হের কিন্তু আমি জানি না কিছু। পুলিশরে খবর দেওয়া হয়েছে নি? পুলিশে দিছে বলে আইছে না তো। এখন অবধি আইছে নি? না, না, না। ফটো তুলতেছে না? সায়ন, ফটো তুলতেছে না? ওমা, ফটো তুলতেছেন কি লিগা আপনারা? না, না, এটা শুনতে Nogo borok tongtwtwino chasal sanja jorao nogo sikok hapjakmani patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanamung tei kwmangmung. Obo haikheno police ni samung humungno twiwi khadujakmani kok sakha sikok hapjaknai nukhungni borokrok. না, না, একটা মিনিট। করবেন না, এটা আমার বুঝার না। আমার বুঝার না, লিখবেন, আমার নাম, বাবার নাম। আরে, আচ্ছা, আচ্ছা, ফোন আছে। সুমন, দাঁড়া, একটু। সুমন, আইন, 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 আইন। আইন, তারা আইন, আইন, আইন। সুমন। আমি আপনার, মানে, কোথায় বলছি, আর আমরা police. Bureau Report, Chini Khorang. Drugs baniya khlainai Mithun Das ni thani drugs painani thangwi amchaini lukurokni yago romwi narwkjakha khorokbrwi drugs chanai siklarok. Butok khlaimani yagulo paithago police ni thani yapharwi rwkha borokno amchaini lukurok. Patimung Teliamura thanani Mungia kami amchaio. মানে তোরা দুজন চিনস, এর না করছো? একটা নাই। Teliamurani Mungia kami amchaio drugs baniya khlainai Mithun Das ni jalao borokni amchaini kwmakha tongkwchangni tongkhor. Police bono drugs phalnani sai manphano bini sakao naharya mungsa saktharmung. Oboni bagwi paithago police ni sakao poito khlaimani yakarwi drugs painai tei drugs chanai siklarokno romnani bagwi laharo ongkhorkha amchaini lukurok. Koktisalo Mungia kami amchaini drugs baniya khlainai Mithun Das ni thani drugs painani thangwi amchaini lukurokni yago romwi narwkjakha khorokbrwi drugs chanai siklarok. Butok khlaimani yagulo paithago police ni thani yapharwi rwkha borokno amchaini lukurok. Romjaknairok wngkha Dipok Biswas, Dipankar, Alok tei Aman. Borokni yago manjakha brown sugar kotra tei drugs naharmani injection syringe rok. তারা আইছে হঠাৎ করে, আইসে পরে এলাকাবাসী দৌড়াইয়া গেছে, গিয়ে সেটা ওই ধরছে। শুনছি তারা বলে ড্রাগস খা, ড্রাগস কিনতে আইছে কেন? তার কাছে পাইছেন নি? হ্যাঁ, পাইছি। এই এলাকা থেকে এরকম ড্রাগসেরই কি চলতেছে? হ্যাঁ, প্রচুর। এই ড্রাগসের লেগেই তো এখন তোমার বাড়ি ঘরের ভিতরে চুরি, মানুষের বাড়ি থাকতে পারে না, যে কোনো জিনিস রাখলে, বাইরে রাখলে চুরি হয়ে যাচ্ছে গা। এই ড্রাগস পার্টি তো সব কিছুই করতেছে। এই এলাকাতে ড্রাগস বিক্রি করে এরকম আছে নি লোক? হ্যাঁ, মনে থাকতে পারে, নাইলে তারা কে লেগে কয়ে আছে বলে কি তাই? কতজন তারা আজকে আটক করছেন? তিনজন। তার কাছে কি কি পাওয়া গেছে? একটা মনে সিরিঞ্জ আর কোটা পাওয়া গেছে কয়েকটা। নাম টাম কিছু জানা গেছে না? এটা ঠিক আমি কইতে পারলাম না। তো এই এলাকাতে এরকম ড্রাগসের পুলিশ প্রশাসন কিরকম পদক্ষেপ গ্রহণ করেনি? হ্যাঁ, এখন তো আইলো প্রশাসন, আইসে তারা ইয়া করলো, দেখা যাক এখন কি করে আইন। কতদিন ধরে এই এলাকাতে এরকম ড্রাগসের ইয়ে চলতেছে? অনেক দিন, অনেক দিন হয়ে গেছে। কোন জায়গা এটা? এটা মাইগঙ্গা। এখন আপনারা এলাকাবাসী কি চাইতেছেন? প্রশাসন এটার ইয়া নেক। পদক্ষেপ। পদক্ষেপ নেক। ইডি আমি আনছি না, ইডি হে আনছে। কোথায় আনছে? হে। কোথায় আনছে? হ্যাঁ, ওইদিকে ইয়াতে আনছে। কিনে আনছে? কত করে কিনে আনছে? এই 150 টাকা। 150 টাকা করে। তুমি না বলে আনছো না, তাহলে তুমি জানো কেমনে দাম? দাম এটি কত করে জানি আর কি। আর তুমি খাও? হ্যাঁ? খাও। আমি আগে খাইতাম, এখন খাই না। খাও না? ওখানে ট্রিটমেন্ট চলতেছে। নাম কিতা? দীপক বিশ্বাস। বাড়ি কোন জায়গা? বাড়ি কমলনগর। কতদিন আগে খাইতা? এই তো, আজকে 3-4 মাস ধরে আমার এই ট্রিটমেন্ট চলতেছে। এটি কিতা এটি? এটি ব্রাউন সুগার। কিতা দিয়া নো ইঞ্জেকশন? হ্যাঁ? না, না। কেমনে? ইঞ্জেকশন হইলে তো আমার কাছে দেন, এর কাছে, এর হাতের মধ্যে কেমনে ইয়ে আছে। ইয়ানো কার থেকে কিনছে এটি? হ্যাঁ? কার থেকে কিনছে? হ্যাঁ, ওই যে, ওই ইয়ানো, এই মিটু যে মিটু। মিটু? হ্যাঁ। মিটু কিতা? মিটু কিতা করে তোমার? কিতা করে? ড্রাগস বেচে? অহ। মানে তোরা দুজন চিনস, না করছস। Mithun Das ni yago drugs painairokno police romwi twlang phano Teliamura Mungia kami amchaini drugs baniya khlainai bokhorok Mithun Das no romnani bagwi Teliamura police ni mungsa saktharmung eba chaitokmung kwrwi wngmani patimungo kha dujak laikha amchaini joto lukurok. Abo tei sanani kok kwrwi. মানে তোরা দুজন চিনস, না করছস। Teliamurani simi Hironmoini kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimannani bagwi choyawi nai tongdi chini khorang. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharodorpo 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega lucky draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo lucky draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwi no swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk. Khulumkha, ang Banu Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk sak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Bisisa romwi salbrumno phungo lama himwi manthung eba manyathung, phiyaba Mahalayani phungo khe chaklaya lama Mahalaya berainairokni bangmari. Bisi brum brumni haikhe taklaibo Mahalayani phungo hasteni joto sikla sikli, okra chakra tei cherai khonairokno nukjakha lama berainani bagwi nokni nongkhorlaimani. Kaisa jorao sak khambidikni samungo sak nainairokni kokno kwbang sajago. Phiyaba sak nainairok simino joto samung khlaiwi manya. Sak hambedego nurse tei pharmacist ni samungbo belai nangmani. Koktisalo Regional Institute of Pharmaceutical Science and Technology ni saktharmung bai khlaijak philchinwi pharmacist je pandao kok sanani thangwi obo haino kok saka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. 25 September Pragati Vidya Bhavan School ni bisi 75 pungmani sal. Koktisalo Pragati Vidya Bhavan School ni bisi 75 pungmani sal pandano chengsawi rikha Rajya Sabha ni MP Biplab Kumar Deb. Manjakha MC ni Mayor Deepak Majumdar tei MC ni Councillor Baswati Debbarma akosong. Osa mwtai terno rwgwi Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadotya Mega Offers. Rangchakni kanmani painairokni bagwi making charge ni sakao rwjaknai 25% discount. Obo haikheno chwng holong eba hirani kanmani painairokni bagwi making charge ni sakao rwjaknai 100% discount. Oboni logi logi mega lucky draw o kwplai wngnairokno rwjaknai rangchakni kainwi necklace set tei kaisa hirani necklace set. Koktisalo Swarna Kamal Jewellers phalnogo kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha Swarna Kamal Jewellers ni tangphang Gopal Chandra Nath. Assam Agartala lahar kotoro malkhung kasuwi Osa mwtaini chanda khangmani patimungo romjakha BMS ni khorokbrwi adong. Patimungno twiwi BMS tei Teliamura thanani OC Subroto Chakrabortyni bisingo wnglaikha kok banglaimung. Paithago BMS ni romjaknai khorokbrwi adongrokno phiyogwi rwnani sanmungo chasal horo Assam Agartala lahar kasulaikha BMS ni adongrok. Missing diary khlaimani dam 24 jorani bisingo paithago mobile track khlaimani bisingtwi Ambasa Uttor Lalsora amchaini kwmanai khoroktham siklirokno naitugwi tikhlaikha Ambasa thanani police. Khoroktham miliwi Silchoro berainani thangmani borok. Chasal sanja jorao Agartala rail station o borokno kasukha GRP police. Oboni yagulo koktisal phungo Ambasa twlangwi thangkha borokno bini buma buphasong. Tabuk koktwma sukrubwi. Bisisa romwi salbrumno phungo lama himwi manthung eba manyathung, phiyaba Mahalayani phungo khe chaklaya lama Mahalaya berainairokni bangmari. Bisi brum brumni haikhe taklaibo Mahalayani phungo hasteni joto sikla sikli, okra chakra tei cherai khonairokno nukjakha lama berainani bagwi nokni nongkhorlaimani. Hingra bubar barnani chengkhe kwchangmani mol phainani sampha kha hwnwi sijakmani haikhe twisa rukungni jalai gwnangwi bata bubar barnani chengkhe sijago Osa mwtai phainani sampha kha hwnwi. Obo haikheno Mahalayani sal phai sokpaikhe Mahalayani salchinini yagulo Osa mwtai khlaijaknai hwnwi saimano lukurok. Mahalaya wngkha Pitri Pokkhoni paithak sal. Mahalaya salni simino happaikha Devi Pokkho. Mahalaya salni simi Hojagiri sal jora salchiba romwi tongnai Devi Pokkho. Oboni bagwi bisi brumno Devi Pokkho hapaimani salo lama himlaiwi Devi Pokkhono lamjak laio Hindu bosongni lukurok. Bisisa romwi salbrumno phungo lama himwi manthung eba manyathung, phiyaba Moholoyani phungo khe chaklaiya lama Moholaya berainairokni bangmani. Bisi brum brumni haikhe taklaibo Moholoyani phungo hasteni joto sikla sikli, okra chakra tei cherai khonairokno nukjakha lama berainani bagwi nokni ongkhorlaimani. Koktisalo Rajakor Agulini College Tila amchaio nukjakha Moholayani lama himnai lukurokni bangkukmani mangpili. এই তো ভোরবেলা প্রত্যেক বছরই আমরা এখানে আসি, সবাই একসাথে হই, অনেক মানে সবার সাথে মিল হয়, খুব ভালো লাগে। এই দুর্গাপূজা শুরু হলো আজকে থেকে, খুব আনন্দ লাগে আমাদের। হয়ে গেল। এই যে একটা মনের আনন্দ, সেটা মানে এখানে আজকের ভোরবেলার এই মহালয়ার আগমন থেকে আমাদের পুজোর যে আনন্দ, এটা শুরু হয়ে গেছে। এখানে সকালবেলা হাঁটার পর থেকেই মনে হয় দুর্গা পুজো আজকে এসে গেছে, মাতৃপক্ষ শুরু হয়ে গেছে। প্রত্যেক দিনই হাঁটি, তবে আজকের দিনটা স্পেশাল। আজকের দিনে মা দুর্গার আগমনের উপলক্ষে, হ্যাঁ, মানে প্রত্যেকটা ছেলে মেয়ে আমাদের, মানে, আর ত্রিপুরার প্রত্যেকটা ছেলে মেয়ে, হ্যাঁ, এই টাইমে সাজুগুজু করে বাইরে। আমি প্রত্যেক দিনই বাইরে। না, মহালয়াতে প্রত্যেক বছরই আমরা আসি। আমরা মহালয়া প্রত্যেক বছর মর্নিং ওয়াক করতে বেরোই, সবাইকে দেখতে বেরোই। সকালবেলা মহালয়ার পুণ্যতিথিতে সবাই সঙ্গে আমাদের একটা মিলন হয়, সেই আনন্দ উপভোগ করতে আমরা প্রত্যেক বছরই কলেজ টিলায় আসি। লোক সমাগম আজকে তো পিতৃপক্ষ শেষ, মাতৃপক্ষ আরম্ভ, যেটা আমরা মহালয়া কই। সেই উপলক্ষে মানুষ একটু ভোরবেলায় বাইর হয়, নিজের মানে মনের আনন্দটা উপভোগ করে। Himwi lama berai laimani logi logi keboba bike bai, keboba scooty bai eba keboba malkhung twiwi phungo berainani ongkhormani nukjakha mangpili. Phiyaba Mohalaya salni simino Osa mwtaini khatungmani tei tongthokmani haphar hasteni lukurokni bisingo haphaimani nukjakha, abo tei sanani kok kwrwi. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Kaisa jorao sak kham bedekni samungo sak nainairokni kokno kwbang sajago. Phiyaba sak nainairok simino joto samung khlaiwi manya. Sak kham bedego nurse tei pharmacist ni samungbo belai nangmani. Koktisalo Regional Institute of Pharmaceutical Science and Technology ni saktharmung bai khlaijak philchinwi pharmacist je pandao kok sanani thangwi obo haino kok saka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. 25 September salmari wngkha 12 World Pharmacist Day. Oboni bagwi Regional Institute of Pharmaceutical Science and Technology ni saktharmung bai kwrak salo khlaijakha 12 World Pharmacist Day. A salo 12 World Pharmacist Day salno rwgwi Regional Institute of Pharmaceutical Science and Technology ni habanogo khlaijakha sak muchungwi kaisa thwi rwmani panda. Chati kwthar mwchwngwi pandano chengsawi rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Manjakha hasteni sakkham bedekni tangphang Debashish Bosu, Medical Education bedekni dagiphang Professor Chinmoy Biswasno khobwi kubun ojamarok. Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Doctor Manik Saha saka, kaisa jorao sakkham bedekni samungo sak nainairokni kokno kwbang sajago. Phiyaba sak nainairok simino joto samung khlai manya. Sakkham bedego nurse tei pharmacist ni samungbo belai nangmani hinwi. I know regarding this institution, they have, in this institution, there are some faculty scarcity. So in that direction, already we have directed our officials to fulfill all the vacant or as per requisition of this institution, and it should be immediately fulfilled, because without teachers, one cannot be totally grown up or will not be properly taught, or in future also they cannot provide their excellence in their field. In medical line, you see, previously what we thought that only doctors, doctor, doctor, but we know that only doctor cannot solve the problems of the suffering people. So doctors need nurses, so we need BSc nursing, then MSc nursing, then other allied peoples of the medical areas. So pharmacy is no way, no way inferior to any medical faculty. So I appreciate, and I know that during our this graduation period, we entered the pharmacy, pharmacology department. So in that pharmacology department, we were taught how to prepare, you know, there are some marking and all. The previously, you know, how to prepare the drugs and all. Now everything has been changed. So new inventions are there. So in future, the students who were getting the teaching from this institution, I'm sure they will earn the name and fame of our state. And particularly, I have been informed that about 65% of the students from outside of Tripura. It is really, I never have imagined that at this amount the people will come over here. So I will not tell anything more over here because of this constant time. I have to go. You know, today we are celebrating 107th birthday of Pandit Deen Dayal ji, our mentor, you know. So what he said that only bodily or physically, if you are satisfied, a man cannot be complete. So we have to be complete in intellect, in soul, in heart and mind. So in four areas, if you are completely upgraded or properly taught, then you will be a complete man. If you are complete man, the society would be complete, then our country would be complete. Huh? Pandao Regional Institute of Pharmaceutical Science and Technology ni rwngsrwngnairok sak muchungwi thwi rwlaikha. Thwi rwnai sikla siklirokno khatungmani yapharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. 25 September Pragati Vidya Bhavan School ni 75 pungmani sal. Kokti salo Pragati Vidya Bhavan School ni 75 pungmani sal pandano chengsawi rikha Rajya Sabha ni MP Biplab Kumar Deb. Manjakha MC ni Mayor Deepak Majumdar tei MC ni Councillor Baswati Debbarma akosong. 25 September kokti salo pungkha Pragati Vidya Bhavan School songchajakmani 75 sal. Oboni bagwi a salo Pragati Vidya Bhavan School ni 75 pungmani salno rwgwi narwkjakha dalbidal samung bwtang. A salo Pragati Vidya Bhavan School ni 75 pungmani salno rwgwi kwrwi nukhungni borokrokno bakjakha richum. Obo haikheno Pragati Vidya Bhavan School ganani thaio kaijakha buphang bwsa. Kokti salo Pragati Vidya Bhavan School ni 75 pungmani sal pandano chengsawi rikha Rajya Sabha ni MP Biplab Kumar Deb. Manjakha MC ni Mayor Deepak Majumdar tei MC ni Councillor Baswati Debbarma akosong. আগামীতে দুর্গাপূজা আসছে, ভালো। বন্ধুরা, আজকে 75 বছর পূর্তি উপলক্ষে যে কার্যক্রম আয়োজন করা হয়েছে, তাতে আমাকে আমন্ত্রণ করা হয়েছে। এই যে সেই স্কুল নামেই প্রগতি স্কুল, মানে কিছু প্রগতি করবে। এখন কার কার কি প্রগতি হয়েছে সেটা তো প্রিন্সিপালই জানে, শিক্ষক শিক্ষিকারা জানে, স্টুডেন্টরা জানে, আমরাও জানি। কি ডেটা যখন 10th এবং 12-এর রেজাল্ট আসে, তখন আমরা দেখি যে এখানে কতজন ফার্স্ট ডিভিশন পেয়েছে, কতজন স্ট্যান্ড করেছে, কি হয়েছে, সে ডেটা দেখি। কিন্তু সেটা কিসের ডেটা? যে মেরিটের ডাটা, মেরিটের কিসের মেরিটের? সাবজেক্ট মেরিটের। কিন্তু সাবজেক্ট মেরিট ছাড়াও মেরিট হয়। সচিন তেন্ডুলকর স্ট্যান্ড করেনি, কিন্তু মেরিট স্পোর্টসম্যান। অনেক আছে ভালো সাংস্কৃতিক জগতে নিজেকে প্রতিষ্ঠিত করছে এই স্কুল থেকে, হয়তো বা division, second division পেয়েছে। মেরিট শুধু সাবজেক্ট ওয়াইজই চয়ন হয় না, মেরিট সর্বাঙ্গীন বিকাশের মধ্যে হয়। এই স্কুল থেকে হয়তোবা কেউ থার্ড ডিভিশনে পাস করেছে, হয়তোবা ত্রিপুরা রাজ্যের সবচেয়ে বড় বিজনেসম্যান করেছে, তার মধ্যে মেরিট আছে। আমি কোনোদিন ক্লাসে ফার্স্ট বয় হয়নি, মেরিট লিস্টে আমার নাম ছিল না, কিন্তু রাজ্যের মানুষ, পার্টি আমাকে মুখ্যমন্ত্রী করতে পারেছে। আমার সঙ্গে যে ফার্স্ট হতো, খেয়াল আছে আমার। তাকে আমি দেখেছি এখন কোনো জায়গাতে স্কুল টিচার আছে, কিন্তু আমি সেই স্কুল টিচার মুখ্যমন্ত্রী হয়ে গেছি। তো মেরিট শুধু সাবজেক্ট ওয়াইজ হয় না, সাবজেক্ট ওয়াইজ জরুর একটা সময় থাকে যে subject wise merit হওয়া দরকার। কিন্তু আমি বলবো, যতটা আমার জীবনের অভিজ্ঞতা আছে, কাজ করেছি, একটা বয়সে সাবজেক্ট মেরিট হওয়া দরকার, তখনই আর চোখ, এই আমরা বলি যে চোখ কান খুলে আসে। তার খোলার জন্য দরকার আছে যে না, ফিজিক্সে আমাকে 90% মার্ক নিতে হবে, কেমিস্ট্রিতে আমাকে 95% নিতে হবে। কারণ কি, যখন আমি ইঞ্জিনিয়ারিং করতে যাব, তখন ফিজিক্সের নাম্বার লাগবে, কেমিস্ট্রির নাম্বার লাগবে, ম্যাথের নাম্বার লাগবে। Pandani paithago Pragati Vidya Bhavan school ganani kaini bostini kwrwi nukhungni borokrokno ri chum yapharwi rwkha Rajya Sabhani MP Biplab Kumar Deb tei MC Mayor Deepak Majumdar. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. O samwtai terno rwgwi Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadorgya Mega Offers. Rangchakni kanmani painairokni bagwi making charge ni sakao rwjaknai 25% discount. Obo haikheno chwng holong eba hirani kanmani painairokni bagwi making charge ni sakao rwjaknai 100% discount. Oboni logi logi mega lucky draw o kwplai wngnairokno rwjaknai rangchakni kainwi necklace set tei kaisa hirani necklace set. Koktisalo Swarna Kamal Jewellers phalnogo kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha Swarna Kamal Jewellers ni tangphang Gopal Chandra Nag. Bisi brum brumni haikhe taklaibo o samwtai terno rwgwi hasteni joto lukurokni bagwi tubui phaikha dalbidal offers. O samwtaini salno rwgwi Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadorgya Mega Offers. Rangchakni kanmani painairokni bagwi making charge ni sakao rwjaknai 25% discount. Obo haikheno chwng holong eba hirani kanmani painairokni bagwi making charge ni sakao rwjaknai 100% discount. Oboni logi logi mega lucky draw o kwplai wngnairokno rwjaknai rangchakni kainwi necklace set tei kaisa hirani necklace set. Obo hai kheno lucky draw o kwplai wngnairokno rwjaknai kaitham home appliance tei 2000 rangni gift voucher. Obo simi ya, Osa mwtai salno rwgwi rwjagwi tongo kwcham rangchakni manwino tak swbai rwui hallmark gwnang rangchakni manwi swnamnani sep kaham. Koktisalo Swarna Kamal Jewellers phalnogo kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha Swarna Kamal Jewellers ni tangphang Gopal Chandra Nag. আজ শুভ মহালয়া, মাতৃপক্ষের সূচনা হলো এবং স্বর্ণকমল পরিবারের তরফ থেকে আমরা উপস্থিত সকল সাংবাদিক বন্ধুকে এবং তাদের মাধ্যমে সকল ত্রিপুরাবাসীকে শুভ শারদীয়ার আন্তরিক প্রীতি, শুভেচ্ছা, অভিবাদন জ্ঞাপন করি। আমাদের প্রতি বছর এই শারদীয়া উৎসব উপলক্ষে স্বর্ণ শারদ অর্ঘ্য এই ইভেন্টটা আমরা করে থাকি এবং ত্রিপুরাবাসীর জন্য আমরা বহু উপহার নিয়ে আসি। এই উপহারগুলি প্রতি বছর যেমন থাকে, তার সাথে আরও কিছু যোগ হয় এবং আমাদের সাধ্যমতো আমরা যতখানি পারি, ততখানি ত্রিপুরাবাসীর ভালোবাসা, বিশ্বাসকে সঙ্গে করে নিয়ে আমরা এই উৎসবটি পালন করি। এবছরও আমরা স্বর্ণ শারদ অর্ঘ্য উৎসব পালন করতে চলেছি। আমাদের কালকে থেকে, অর্থাৎ 27শে সেপ্টেম্বর থেকে শুরু হচ্ছে, 26শে সেপ্টেম্বর থেকে শুরু হচ্ছে, 2রা অক্টোবর পর্যন্ত, মানে কালকে সোমবার থেকে শুরু হবে এবং 2রা অক্টোবর পরে শেষ হবে। এটা প্রথম ধাপ। দ্বিতীয় ধাপটা আবার পুজোর পরে ধনতেরাসের আগে থেকে শুরু হবে। এই উৎসব উপলক্ষে লাকি ড্রতে প্রতিদিন তিনজন পাবে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস তিনটে এবং মেগা লাকি ড্রতে, hello, mega lucky ড্রতে থাকছে দুটি সোনার নেকলেস সেট এবং একটি হীরের নেকলেস সেট। এছাড়াও আরো অনেক কিছু অফার রয়েছে, যেমন ফ্ল্যাট 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার জুয়েলারিতে এবং মেকিং চার্জে, এবং 25% ডিসকাউন্ট থাকবে সোনার গয়নার মজুরি। প্রত্যেকে নিশ্চিত উপহার পাবেন, সঙ্গে 2000 টাকার একটি গিফট কুপন পাবেন, যেটা আপনারা পরবর্তীকালে ব্যবহার করতে পারবেন। এই অফারগুলো সাথে আমাদের থাকছে নিজেদের অতি পরিশ্রমে আমরা যে প্রতি বছর নতুন নতুন কালেকশন আনি, সেই কালেকশনের একটি সম্ভার রয়েছে পুজোর জন্যে, যেটা শুধুমাত্র এবছরের পুজোর জন্য শুরু হয়েছিল। আমাদের অনেক দিন ধরে আমাদের যারা ডিরেক্টর রয়েছেন, অর্থাৎ আমাদের স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের প্রথম যে দুই ডিরেক্টর, অর্থাৎ জয় নাগ এবং দিবাকর নাগ, এবং আমাদের যিনি পথপ্রদর্শক, অর্থাৎ স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের কর্ণধার গোপাল চন্দ্র নাগের তত্ত্বাবধানে আমাদের এই কাজটি প্রতি বছর হয়। সেই তত্ত্বাবধানেই এবছরও আমরা পুজোতে নতুন কালেকশন নিয়ে এসেছি। আমরা আশা করব সকল ত্রিপুরাবাসীর আমাদের এই কালেকশন ডিজাইন সকলের ভালো লাগবে। হালকা, মাঝারি, ভারী সব ধরনের গয়নার কালেকশন রয়েছে। আপনারা আসুন, হিরে এবং সোনার গয়নাতে আমাদের যে নতুন কালেকশন আছে সেগুলোকে আপনারা উপভোগ করুন, দেখুন, আমাদেরকে নতুন কিছু পরামর্শ দিন, যেভাবে আমরা এগিয়ে যেতে পারি। সকল ত্রিপুরাবাসীকে স্বর্ণকমলের পক্ষ থেকে এবং সাংবাদিক বন্ধুদের, মিডিয়া বন্ধুদের আন্তরিক শুভেচ্ছা। আসন্ন পুজো উপলক্ষে সবাই ভালো থাকুক, সুস্থ থাকুক, সবাই আনন্দে থাকুক। নমস্কার, সবাইকে অভিনন্দন। মজুরিতে এবং 100% ছাড় থাকবে হীরের গয়না। এছাড়া আপনারা প্রত্যেকে কেনাকাটার সাথে গিফট পাবেন সঙ্গে। Obo haikheno Swarna Kamal Saradarghya Mega Offers no twiwi swrai swrai sawi khwna rwkha Swarna Kamal Jewellers ni brand ambassador Doctor Juhili Debbarma tei media tei advertisement ni mwkhang Miss Biba Jamatia. Calcutta से लाते हैं, अभी किस्ता में जो चाहिए मिलेगा। Khulumkha jotono no, chini khorang nai tongnai Tripura hasteni joto kha kaham Tiprasa lukurokno, puilano lamsogo hwnkhe chwng tini o jaga o phai sokpaijak Tripura hasteni kaisa goina ganthi phalmani phalnok. O jaga o chwng phai malai phaikha yang Doctor Juhili Debbarma, hwnkhe yang tei khaksa phaising tongo bukhuk Biba Jamatia. Hwnkhe phaidi chwng bongni khuktwino swrai swrai sai manlainai, taklai bisini o ma Osa mwtaini salno rwgwi bo bahai special offer rok tubui phaikha chini oro Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi. Puilano lamsogo bukhukno. Hambai. Hwnkhe chini o jaga o, nongni o jaga o bomo hai, bomo hai special offer rok tong o puja no twiwi, hwnkhe abono kisa chini lukurokno swrai swrai sai khwnarkhe belai no chanai. Chwng tini norok bai kwrwnglaimani reason omono je khwnani simi taklai Osa terno twiwi Khwna wngkha 26 September, 26 September ni simi phainai 2nd October jora chini oro Swarno Sharad Orgo ni kaisa offer chengjagwi tongo khwna simi je 2nd October jora tongnai. O offer o nongni bagwi kwbangma manwi tongo. Puila ono sanai ang, nong bagwi tongo 25% discount rangchakni making charge o, teibo tongo 100% discount diamond ni making charge o. Amoni yagulo tongo mega lucky draw, je jaga norokni bagwi tongo kainwi rangchakni necklace, teibo tongo kaisa diamond ni necklace. Daily lucky draw jotoni bagwino tongnai kaitham home appliance wngko jitinani offer tongnai jotoni bagwi. Amoni logino tongo 2000 rupees ni gift voucher je norok ulo claim khlai mano. Amoni yagulo je manwi paiphainai jotoni bagwino tongnai gift hampers. Hambai. Hwnkhe taklai bisini oro diamond ni collection rok, kwtal collection rok khe bomo hai, bomo hai rok tong. Abono kisa starting range rok bwswkni simi start wngnai aborok. Swarna Kamal Jewellers to chwng je last few months swkang norok bo nukha na jotono je Tripura hasteo Krishna Diamond Jewellers bai kwrwngwi je kwtal collection wngkha. Taklai Durga Puja no twiwi teibo kwtal collection sokpaijak je norok o offer o nai manai. Hwnkhe ang jotono no koinai norok phainai phaidi o kwtal collection no. Omoni range starting kha 5 to 6000 ni simi no chengo je minimal range. Amoni yagulo je range kwbangni nango higher range bo tongbaio. Hambai. Hwnkhe chwng haino hai omo haino yang tei khaksa phaising bukhuk bibani khuktwi bo sai manlainai. Rangchakni tei bono chwng swngnani thangnai. Rangchakni starting range rok khe bwswkni simi rok tong. Hwnkhe tei o jaga taklai ma Osa mwtaini salno rwgwi bo bahai kwtal collection rok sok paikha, abono tei nwng srai srai sai khwna rwkhe belai no chanai. Jotono puilano khulumo. Oro jaga o rangchakni starting range hwnkha hwnkhe to 5000 ni simi chengjago. Hwnkhe tabukni je collections rok, tabuk Osa mwtaini bangwi borokni je kwtal kwtal collections rok belai no naithothok. Norokno jotono no koijao phai naiphaidi Swarna Kamal Jewellers o. Swarna Kamal Jewellers to Tripura ni kaisa sinijak kaisa brand, jotono sinio. Hwnkhe oro jagao chini lukurok baksa tongo, aswk afford khai manya rokni bagwi bo uansugwi borok chikonni simi suru khaiwi kotor jewellery borok swnamjak tongo. Hwnkhe nini afford khai manai amswk jora tei borok price narwkjak ta. Hwnkhe norok jotono phai naiphaidi borokni collections rok naithothokno, aswkno ang norokno sanai ta. Ao chwng srai srai borokni khuktwino khwnai mankha na oro taklai bisini Osa mwtaino rwgwi bomo hai bomo hai collection rok kwtal sok paijak tong, hwnkhe bomo hai offer kaham rok rwui tong. Norok nogo achugwi nai tongkha hwnkhe phai naiphaidi o jagao phaiwi naiwi chajak khe ba pai twlangdi hwnkhe omno twino paithago ang borokni khuktwi, bukhukni khuktwi tamo tabuk taklai Osa mwtaini salno rwgwi nai tongnai lukurokno tamo kok kwcharna muchung. Ang Tripura hasteni joto lukurokno o kokno sana muchungo, thangnai 2 years to chwng kebo Osa mwtaino haikhe palilai maliya. Hinkhe taklai 2 years ni yagulo chwng o sep manwi tongo. Phaidi jotono kwrwnglai tongthotok khe safe khe palilainai. Phaidi Swarna Kamal bai kwrwngwi chwng taklai o Durga terno teibo naithotok chwngsasa khe twilainai. Hambai. Bukhuk haino hai ningkhe bahai kok kwcharna muchung? Ang bo jotono omono kok kwcharna muchungo. Tripura hasteni joto lukurok kaham kwrwng khe chini Osa mwtaini terno kaham kwrwng kheno norok omono palai lai di. Tei amoni bisingtwi Swarna Kamal Jewellers o phai norok bo kwrwng phai bai di. Hwnkhe aswkno norokno jotono hamjakma tei khulumma yapharo. Paithago haino hai ang bo ani phaising twi bo jotono ma Osa mwtaini salno rwgwi ani khani hamjakma tei chibai yapharo. Jotono hambai. মজুরিতে এবং 100% ছাড় থাকবে হীরের গয়নার মজুরিতে। এছাড়া আপনারা Kokthum pandao Osa mwtaini terno rwgwi hasteni joto lukurokno kha kaham hamjakma tei chibai yapharkha Swarna Kamal Jewellers ni tangphang Gopal Chandra Nag. Kokthum pandao Swarna Kamal Jewellers ni tangphang Gopal Chandra Nag no karwibo manjakha Swarna Kamal Jewellers ni twiphang Joy Nag, Swarna Kamal Jewellers ni brand ambassador Doctor Juhili Debbarma tei media tei advertisement ni mwkhang Miss Biba Jamatia akosong. মজুরিতে এবং 100% ছাড় থাকবে হীরের গয়নার মজুরিতে। অভিনন্দন। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স প্রতি বছরের মতো এবছর স্বর্ণ স্বর্ণকমল জুয়েলার্স। Rajakhor Aguli ni simi Krishanu Amit tei Banu ni kokthum Chini Khorang. Assam Agartala lahar kotoro malkhung kasuwi Osa mwtaini chanda khangmani patimungo romjakha BMS ni khorokbrwi adong. Patimungno twiwi BMS tei Teliamura thanani OC Subroto Chakraborty ni bisingo wnglaikha kok banglaimung. Paithago BMS ni romjaknai khorokbrwi adongrokno phiyogwi rwnani sanmungo chasal horo Assam Agartala lahar kasulaikha BMS ni adongrok. Assam Agartala lahar kotoro Osa mwtaini mungwi malkhung kasuwi chanda khangmani patimungo Teliamura thanani OC Subroto Chakraborty bai BMS ni adongrok butok khlaijakmani tei khorokbrwi BMS adongrok romjakmani patimungno twiwi chasal horo tungphlajak Teliamura thana amchai. Patimungno twiwi BMS tei Teliamura thanani OC Subroto Chakraborty ni bisingo wnglaikha kok banglaimung. Obo hai kheno BMS ni romjaknai khorokbrwi adongrokno phiyogwi rwnani nangnai hwnwi Teliamura thana gereplaikha BMS ni adongrok. Phiyaba romjaknairokno phiyogwi rwnani gosiliya Teliamura thanani police. Oboni yagulo romjaknai BMS ni khorokbrwi adongrokno medical khlainani bagwi tlangnani naimani police rok. Phiyaba borokno phiyogwi rwnani nangnai hwnwi thana gerebwi tonlaikha BMS ni adongrok. Obo hai kheno paithago BMS ni romjaknai khorokbrwi adongrokno phiyogwi rwnani sanmungo Assam Agartala lahar kotor kasulaikha BMS ni adongrok. Lahar kotor kasumani koktwma mankheno amchaio phaiwi sokphaikha Teliamura bwkhaksani SDPO Sunacharan Jamatia. চারজন লোক লয়ে গেছে থানা। তা আসলাম চান্দা তোলা ইয়েতে, থানা অফিসে লয়ে গেছে। কি পূজার চাঁদা তুলতেছিলেন? ওটা দুর্গা পুজো উপলক্ষে। আমরা কুপন ছাপাইছি 20 টাকা করে, সব ড্রাইভারই আপনারা 20 টাকা করে দিতেছে, দিয়া খুশি। তারা কইছে কুমারঘাট, মনুতে প্রচুর পরিমাণে জুলুম চলতেছে। বলে, তোমরা 20 টাকা কুপন ছাপাইছো, আমরা এতে খুব খুশি। তোমরা যে যেমনি খুশি দো, আমরা না নাই। 20 টাকা, 20 টাকা দিতেছে। আপনি কি ড্রাইভার থেকে? হ্যাঁ, আমি ড্রাইভার। আমি নিজে ড্রাইভার থেকে ড্রাইভার। আপনারা থানাতে নিয়ে কি মারধর করা হয়েছে? আমরা নিচে না, নিচে আমরা লোকে বাইরে নিচে নিয়ে তারা জিজ্ঞাসাবাদ করছে যে কোথা আছে বিষয় দিকেও নাই। যে বাইরে নিচে সে বেঁচে নাই, তো পরে যদি হিসেবে আনতাম তাহলে কোন পুলিশ কি ছাড়ে দিচ্ছে নি? হ্যাঁ? তাদের কি ধরে রাখছে? না, ধরে রাখছে না। এখন আমরা সবাই মিলে থানাতে গেছি, আন্দোলন করছি কতটা, এই সময় তারা ছেড়ে দিয়েছে। ঘটনা আমরা এনো দুর্গা পূজা করি, গেছে বার করছি, এবারেও স্টার্ট করছি পূজা। তাহলে রাস্তার মধ্যে পূজার চান্দা সবাই তুলে, আমরা দেখি, আমরা নিজেরাই দিই, আমরা মধ্যে গাড়ির মধ্যে রিজির আছে, আমরারও গাড়ি আছে, কোনো 10-20 হাজার টাকা রিজির এখনো আছে। তাহলে আমরা পূজা করি, আমরা 20 টাকা করে চান্দা লই প্রতি গাড়ি, আমরা কোনো জুলুম টুলুম নাই। ওখানকার স্যারে আইছে, আয়া আমরা সত্তর দিছে, আমরা তিন চারজনে। কোন স্যারে? এই OC sir, OC তো আমরা করে দেয়, মানে সত্তর দিছে, দিয়া আমরা উড়াই নিয়ে আসে। হ্যাঁ। কারণটা কি? কারণটা ওই তো আমরা যে 20 টাকা করে, 10 টাকা, 20 টাকা চান্দা লই গেলে। তো রাজ্য সরকার তো কইছে যে গাড়ির থেকে চান্দা উঠতেন না বা গাড়ি তুলি না বলতে আমরা তো গাড়ির ড্রাইভাররা, আমরা ড্রাইভার তো আমরা বিজনেস তো তুলি না। যেমন দোকানদার তো আমরা লইতাম না, বিজনেস তো আমরা লইতাম না। পূজাটা কেটা করতে? পূজাটা আমরা ড্রাইভাররা করি। কোন জায়গা থেকে? ওই তো এই টাকা পয়সার সামনে, কলাশুকুর ঘরের সামনে। তাইনে ধরে লয়ে গেছিল? হ্যাঁ? নতুন ওসি ধরে লয়ে গেছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। নিয়া কিতা করছে? নিয়া কিছু কথা না, নেওয়ার আগে আমরা সত্তর বাজিছি। কেন? সত্তর বাজিয়া উঠেছে। আমরা যে ড্রাইভারতে লইছে 10 টাকা, 20 টাকা দিয়ে, আমরা হলো কোনো কি হলো কোনো ইয়ে নাই। তো এখন রাস্তা কি অবস্থা? রাস্তা বলতে এখন গেছি বলতে আবার কইতেছে ভিক্ষা দিব। তারপরে আমরা একজন লোকের ভুল স্বীকার করে এমন লাগছে, লোকটা আমরা লাগে কথা কইতে গেছে। না, তেলিয়ামুড়াতে ওই চাঁদা সংক্রান্ত নিয়ে একটা সমস্যা হয়েছিল, তখন একটা মিসআন্ডারস্ট্যান্ডিং তাদের মধ্যে হয়েছিল, এর জন্য তারা রুট ব্লক করছিল। পরবর্তীকালে কথা তারার মধ্যে কথা আলোচনা ক্রমে শেষ হয়েছিল। আমাদের তরফ থেকে যদি চাঁদা সংক্রান্ত নিয়ে যদি কোনো অভিযোগ আসে, আমরা অ্যাজ পার ল অ্যাকশন নিতে বাধ্য। কোন জায়গায় হয়েছে? তেলিয়ামুড়া বাজারে। স্যার, কতক্ষণ ব্লক ছিল? প্রায় 20-25। অন্যদিকে দেখা যায় যে রাস্তা অলরেডি ইনস্ট্রাকশন ছিল যে এই ফোর্সফুলি চাঁদা তুলতে পারবে না। এখন যদি কেউ উইলিংলি যদি চাঁদা দিয়ে থাকে, সেক্ষেত্রে কোনো আপত্তি থাকবে না, কিন্তু ফোর্সফুলি চাঁদা তুলতে পারবে না। যদি ফোর্সফুলি চাঁদা তোলার কোনো অভিযোগ আসে, তাহলে আমরা আইনগত পদক্ষেপ নেব। Paithago Teliamura bwkhaksingni SDPO Sunacharan Jamatia ni koimung bai rosawi naharjakha lahar kasumung. Obo hai kheno khorokbrwi BMS ni adongrokno phiyogwi rwkha police. Teliamura ni simi Hironmoy ni kokthum Chini Khorang. Missing diary khlaimani dam 24 jorani bisingo paithago mobile track khlaimani bisingtwi Ambasa Uttor Lalsora amchaini kwmanai khoroktham siklirokno naitugwi tikhlaikha Ambasa thanani police. Khoroktham miliwi Silchoro berainani thangmani borok. Sal sal sanja jorao Agartala rail station o borokno kasukha GRP police. Oboni yagulo kokti salphungo Ambasa twlangwi thangkha borokno bini buma buphasong. Khaksa phaising hasteni dalbidal kami amchaio musle kana phaio hwnwi kirikoro nanglaijak kami amchaini joto lukurok. Obo hai kirikoro wnglai tongmani jorano Ambasani Uttor Lalsori amchaio salsani salono khoroksa ya khoroknwi ya khoroktham khoroktham sikli chwrairok kwmawi thangmani patimungo uphla kaphla sakha Ambasani Uttor Lalsori amchai. Pha salo school o thangmani tei nogo kiphilwi sokpailiya kami kaisani class 9 o poriwi tongnai o khoroktham Tiprajwk siklirok. Patimungni yagulo Ambasa thanao missing diary khlaimani nukhungni borokrok. Koktwmao saimankha pha salphungo school o thangnani hwnwi nokni ongkhorwi thangmani Uttor Lalsori amchaini class 9 o poriwi tongnai Mosanu Mok, Phenaphro Mok tei Nechowang Mok mungwi khoroktham siklirok. Khorokthamno Uttor Lalsori High School o poriwi tongo. Phiyaba sarik wngmani yagulobo nogo kiphilwi sokphailiya wngwi uanama tei kwmangmao kwlaikha borokni nukhungni borokrok. Paithago nogo sokphaiya wngwi school o thangwi naimani bo pha salo borok khorokthamno school o phaiya hwnwi sakha school ni phwrwngnairok. Haikhe school o bo thangwi sogwiya hinkhe biyango thangkha o khoroktham siklirok, abono twiwi belai uanamao kwlaikha nukhungni joto borokrok. Oboni bagwi pha sal sanja jorao Ambasa thanao thangwi missing diary khlaikha chwrairokno kwmajaknai nukhung khungthamni borokrok. Phiyaba missing diary khlaimani dam 16 laimani yagulobo kwmanai siklirokno naituk thani yak bukcha tongmani Ambasa thanani police. Musle kana baide khogwi twlangjakha eba sak muchungwi de alka chwlarok bai kharwi thanglaikha. Abo hai dalbidal uansukmungo cha salo sapungno kwmangmao kwlaijak tongmani nukhungni borokrokno khobwi amchaini joto lukurok. Phiyaba cha sal horo nukhungni borokrok thani phai sokpaikha kaham koktwma. Missing diary khlaimani dam 24 jorani bisingo paithago mobile track khlaimani bisingtwi kwmanai khoroktham siklirokno naitugwi tikhlaikha Ambasa thanani police. Khoroktham miliwi Silchoro berainani thangmani borok. Silchoro thangwi kiphilwi phaimani lamao cha salo Damsora ongkhorwi tongrwkha khoroksa sikli. Phiyaba o khoroknwi siklirokbo train malkhungo muktwi thangmani bagwi Ambasa rail station o sokpaimani siliya borok. Oboni bagwi paithago Agartala rail station o lai sokpaikha borok. Ambasa thanani police rokni dagimung bai cha sal sanja jorao Agartala rail station o borokno kasukha GRP police. Oboni yagulo kokti salphungo Ambasa twlangwi thangkha borokno bini buma buphasong. তারা তো গতকালকে আগরতলা স্টেশনে পাওয়া গেছে, তারা আটকে রাখছে। কোন সময়? প্রায় 8টার সময় গেছে, এরা তো আইছে তো শিলচর ট্রেন দিয়ে আইছে। আচ্ছা, তারা শিলচর গেছে তো? হ্যাঁ, শিলচর গেছে, আবার শিলচরে এনে গেছে, এরা এনে স্টেশনে থাকছে বলে একটা ভদ্রলোক পুলিশে রাখছে এরারে। রাখতে সেটা মানে এরা খাওয়া দাওয়া করে ভালো মতো যত্ন করে রাখছে, যত কিছু হয়েছে না, এর মধ্যে এরা আবার আইসা, এখানে ঘুমে গেছে গা, এরা আর খারাপ, মানে মানে থামাইতে পারছে না, ডাইরেক্ট গিয়া সারা আউটলক করছে। আচ্ছা। এরপরে এরাও আছে, আউটলক মিলে রাখছে। তো এখন কি আপনারা তারা আগরতলা থেকে আনছেন না? হ্যাঁ। এখন সুস্থ আছে তো তারা? সুস্থ আছে। কার সাথে গেছে এরকম কোনো খবর পাইছে? হ্যাঁ? কার সাথে গেছে? কেউ না, এরা তিনজন ওই। একলা একলাই গেছে গা? না, একদম এক লগে তিনজন গেছে। আর এখানে পানিসাগর মিলে থামাই এসে কাম করে দিয়ে গেছে মেয়েটা। ওই মেয়েটা ধর্মনগর থেকে উঠছে? ধর্মনগর থামাই এসে এখানে পাঠিয়ে দিয়ে দিছে, আর এখানে দিকে আর বসে আমরা। ও। ডাইরেক্ট গেছে এরা মানে থামছে না, ডাইরেক্ট গেছে আগরতলা থেকে থামছে। ঘুম গেছে তার ভিতরে। তারা কেলিগা গেছে জিজ্ঞেস করছিলেন নি তারারে? জিজ্ঞেস। ভালো লাগছে? ভালো হয়েছে। তো তারা যে এইভাবে গেছে গা, তারা থেকে খবর লইছেন নি কেনে গেছে টেছে? কি কয়? কি কইছে? কি? সুস্থ আছে, ভালো আছে। ভালো আছে না? পাইছে তো, কিন্তু আগরতলা পাইছে। এবং গতকাল আমাদের কাছে ইনফরমেশন আছে, তিনটি মেয়ে ওদের বাড়ি থেকে স্কুলে যাওয়ার জন্য বের হয়েছিল আমবাসা থানার এলাকারই, লালছড়ি এলাকা, কিন্তু ওরা বাড়িতে ফিরে আসে নাই। তারপর গতকাল আমরা খবর পাওয়ার পরই পুলিশ টিম, আমবাসার পুরো অফিসার সবাই ইনভেস্টিগেশনে নেমে যায়। লাস্টলি আমরা মোবাইল ট্র্যাকের মাধ্যমে এক দুটো number, suspect number ছিল, মোবাইল ট্র্যাকিংয়ের মাধ্যমে আমরা মেয়েগুলোকে খুব অল্প সময়ের মধ্যে রিকভারি করি। দুজন বাজারঘাট স্টেশন থেকে, আর একটা মেয়ে ওর বাড়িতে গিয়েছিল দামছড়ায়। এখন ওদের ফ্যামিলি মেম্বারের সঙ্গেই আছে, ওরা ভালো আছে। Khoroktham siklirok kwmamani kok silsamung manmani logi logino Ambassa thanani police rokni saktharmung bai paithago khoroktham siklirokno kiphilwi mankha borokni nokni borokrok. Sabo bai borok Silchoro thangkha, abono twiwi chaitogwi naitugmungo tongo police. Phiyaba kebo bai thokaijagwi de phatar hasteo twlangwi thangjakha borok, eba berainani bagwi simi de Silchoro thanglaikha, abono twiwibo achaijak dalbidal swngmung. Ambasani simi Shekhorni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Jotono no khulumkha, o samwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. O samwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Ao kubuino, o samwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588. জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর। এটাও স্বর্ণকোমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আপনার চেয়ে আপন স্বর্ণকমল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Bisisa romwi salbrumno phungo lama himwi manthung eba manyathung, phiyaba Mahalayani phungo khe chaklaya lama Mahalaya berainairokni bangmari. Bisi brum brumni haikhe taklaibo Mahalayani phungo hasteni joto sikla sikli, okra chakra tei cherai khonairokno nukjakha lama berainani bagwi nokni nongkhorlaimani. Kaisa jorao sak khambedingni samungo sak nainairokni kokno kwbang sajago. Phiyaba sak nainairok simino joto samung khlaiwi manya. Sak khambedego nurse tei pharmacist ni samungbo belai nangmani. Koktisalo Regional Institute of Pharmaceutical Science and Technology ni saktharmung bai khlaijak philchini pharmacist je pandao kok sanani thangwi obo haino kok saka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. 25 September Pragati Vidya Bhavan School ni bisi 75 pungmani sal. Koktisalo Pragati Vidya Bhavan School ni bisi 75 pungmani sal pandano chengsawi rikha Rajya Sabha ni MP Biplab Kumar Deb. Manjakha MC ni Mayor Deepak Majumdar tei MC ni Councillor Bhaswati Debbarma akosong. Osa mwtai terno rwgwi Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadorgya Mega Offers. Rangchakni kanmani painairokni bagwi making charge ni sakao rwjaknai 25% discount. Obo haikheno chwng holong eba hirani kanmani painairokni bagwi making charge ni sakao rwjaknai 100% discount. Oboni logi logi mega lucky draw o kwplai wngnairokno rwjaknai rangchakni kainwi necklace set tei kaisa hirani necklace set. Koktisalo Swarna Kamal Jewellers phalnogo kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha Swarna Kamal Jewellers ni tangphang Gopal Chandra Nath. Assam Agartala lahar kotoro malkhung kasuwi Osa mwtaini chanda khangmani patimungo romjakha BMS ni khorokbrwi adong. Patimungno twiwi BMS tei Teliamura thanani OC Subroto Chakraborty ni bisingo wnglaikha kok banglaimung. Paithago BMS ni romjaknai khorokbrwi adongrokno phiyogwi rwnani sanmungo chasal horo Assam Agartala lahar kasulaikha BMS ni adongrok. Missing diary khlaimani dam 24 jorani bisingo paithago mobile track khlaimani bisingtwi Ambasa Uttor Lalsora amchaini kwmanai khoroktham siklirokno naitugwi tikhlaikha Ambasa thanani police. Khoroktham miliwi Silchoro berainani thangmani borok. Chasal sanja jorao Agartala rail station o borokno kasukha GRP police. Oboni yagulo koktisal phungo Ambasa twlangwi thangkha borokno bini buma buphasong. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisalo Rajakhor Agulini IMA Conference Hall nogo khlaijakha IPFT Central Executive Committee ni salsani koksa panda. Koksa pandao MLA Mebar Kumar Jamatia no NFNS ni Vice President achukthaini norwi IPFT ni General Secretary Ogur Debbarma no snamjakha NFNS ni Vice President. Koksa pandao manjakha IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang, Vice President Krishna Kanta Jamatia, Tangphang Ogur Debbarma, MLA Prashanto Debbarma no khobwi kubun MLA tei bodolni kuchuk ojamarok. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongmarino bwskango tonwi swkango jora khajak tongmani hai khe Koktisalo Rajakhor Agulini IMA Conference Hall nogo khlaijakha IPFT Central Executive Committee ni salsani koksa panda. Koksa pandao manjakha IPFT ni Working President Montri Prem Kumar Reang, Vice President Krishna Kanto Jamatia, haste tangphang Ogur Debbarma, haste tangphang MLA Prashanto Debbarma, MLA Sindhu Charan Jamatia, MLA Dhirendra Debbarma, Youth IPFT ni Chairman eba IPFT ni AGS Shukla Charan Noatia, IWFT ni President Josoda Rani Jamatia no khobwi bodolni kuchuk ojamarok. Koksa pandao MLA Mebar Kumar Jamatia no NFNS ni Vice President achukthaini norwi IPFT ni General Secretary Ogur Debbarma no snamjakha NFNS ni Vice President. Obo hai kheno khorokdok ojamarokno chongjakha IPFT spokesperson. Borok wngkha Montri Prem Kumar Reang, haste tangphang Ogur Debbarma, AGS Bidyan Debbarma, AGS Shukla Charan Noatia, Amit Debbarma tei Buddha Debbarma. Chini tinini je decision no hwnkha khe IPFT ni party ni wngwi chwng 2022 ni chini kwtal spokesperson body chwng swnam laikha, chini joto opinion rok rwmani bisingtwi. Number one o tongo chini Sir Ogur Debbarma, bo tabuk chini IPFT ni Honorable General Secretary Organization ni. Tei borok gwnang chini Sir Bidhan Debbarma, AGS, IPFT Central Committee, tei Shukla Charan Noatia, Youth IPFT Central Committee ni Chairman, tei borok gwnang Buddha Debbarma, Central Committee IPFT ni AGS, tei chini Sir Amit Debbarma, bo bo haino IPFT ni Central Executive Committee ni AGS, tei chini Sir Buddha Debbarma, bo bo haino AGS. Omo hai khlaiwi chwng soi jon ni tei kaisa IPFT ni kwtal chini spokesperson chwng committee khajakha, borokno chini overall IPFT Central Committee ni chini officially matter ba media rok bai kok satani o, ba chini others political party ni leader rok bai kok satani o, ba chini others ononno chini songstha rok bai kok salai thani bo borokno no chini party ni wngwi representative khlainai tei party ni wngwi borokno salainai. Khe tei kaisa hwnkha khe chini important obono National Federation for New State. Obo chwng IPFT jokhon separate state demand khlai phaio, All India o chini kaisa National Federation for New State kwtal haste sannai rokni platform tongo. Jemon chini aro National Federation for New State o chini kwbangma separate state kwtal haste sannai rok, jemon Bundelkhand, tei Vidarbha ba Bodoland ba chini Meghalaya ni Garo Hill, omo hai kwbangma no separate state sannai rok, Kukiland, nini yango Kolkata ni tongo, Darjeeling ni Gurkhaland, omo hai kwbangma no tongo. Chini All India o chini federation kaisa platform tongo. Aro jaga o chini IPFT ni wngwi chwng long years chwng participate khlai phaio borok bai baksa no. Chwng chini party ni wngwi, IPFT ni wngwi, aro jaga o chini kwcham chini IPFT ni leader chini borok gwnang Sir Mebar Kumar Jamatia, bo National Federation for New State ni president tongmani. Aro jaga o tini o chwng Central Executive Committee ni wngwi chwng kok salaimani bisingo chini kwnwi IPFT ni tongo swkango Vice President NFNS ni chini borok gwnang Sir Mebar Kumar Jamatia khoroksa, tei ang sakphang Shukla Charan Noatia, ang khai NFNS National Federation for New State ni cashier wngwi ang samung khlai tongo, tei chini Sir Mebar wngkha Vice President tongmani. Tini o chini party ni agenda ni mutabek o ba joto leader ni opinion ni bisingtwi chwng tini o kaisa decision nahorkha. Aro jaga o chini Sir Mebar Kumar Jamatia, Vice President, National Federation for New State ni post no hold khlai tongma jora o tabuk chini kwtal General Secretary Organization ni borom gwnang Sir Ogur Debbarma no chwng aro jaga o shift khlai laikha ba jotoni support bai no party decision naharjakha. Kai tei kaisa wngkha khe chini party ni kwtal Central Executive Committee, kwtal committee form khlaimani yagulo ba chini state conference paimani yagulo chini kwtal disciplinary committee kwrwi wngwi tongmani jora o bo haino tini haino hai chwng chini oro jaga o sat jon twiwi chini minister, MLAs ba vice president, AGS omo hai rokno twiwi chwng kwtal kaisa sat jon leader no twiwi kwtal IPFT disciplinary committee khlaijakha. Party IPFT no bwskango upgrade khlai teibo bini chobano strong khlainani bagwi koyekta decision naharkha. A decision rokni bisingo apni samni choi kisa swkang chini je mukhopatro bo details sai khwnarikha. Hwnkhe chwng obono sana muchungo je bishes khlai tini Central Executive Committee achukmani, aroni bisingo kaisa chini je kaham khobor hwnkhe chini 10 ta jagao vice chairman, block vice chairman 10 ta jagao tei duita jagao chairman, block chairman ebong total 12 jona block chairman, vice chairman chwng mankha, borokno chwng kha kaham bai party ni torof theke tini lamsogo. Tei aboni sathe sathe je je chini takhukrok je je block o chairman ebong vice chairman ni daitto mankha, aro o jonogonni bagwi kaham samung tangnani bagwi borok bai kok lam wngkha. Aboni yagulo siddhanto naharjakkha je bwskang 27 tarikho Kanchanpur o party IPFT ni kaisa big gathering, lukuthum panda wngnai, abono karwi Bisramganj o, abono karwi chwng bwskango je dharabahik bhabe Tipraland State Mukti Movement no kitingwi jonogonno teibo ganao bahai khe twi phaiman abono twi procharni kormosuchi rokno halaijakha. Abono karwi chwng naharkha je chwng National Federation for New State Committee ni je dirgho din Vice President chini party ni borom gwnang agini MK Jamatia tongmani, bono swlaiwi CSC pal uansukmani bisingtwi chini party ni je kwtal organizing GS borom gwnang Aghore Debbarma no aro o chwng National Federation for New State Committee ni Vice President rupe chwng bumung rohornani bagwi thik khlaikha. Tei omo hai khe chwng aam jonotano 32 ta chini division o chini party IPFT no chwng teisa bwskango upgrade khlaiwi prochar khlaiwi statehood ni prochar no teibo kami amchaio chwng bahai khe bororokno saiman abono naharwi ebong jeswk din jora Tipraland maya sak, statehood maya sak chini movement tongnai. Obo IPFT ni movement ya, obo Tiprasa ni movement. Abono chwng teisa bororokno posoknani bagwino tinini o guruttopurno salsani conference. Hambai. Phainai 27 September salmario Kanpuro khlaijaknai IPFT ni kaisa kotor lukuthum panda. Obo hai kheno a salo Chorilam amchaio khlaijaknai Bisramganj Division Committee hinwi bo sakha IPFT ni haste tangphang MLA Prashanto Debbarma. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum chini khorang. Dining room o chwraino mai tugwi tongsini bedroom o sikok habwi tlangwi thangbaikha nokni joto rangchakni manwi khwnwi. Patimungni yagulo College Tila outpost o FIR khlaikha nokphang Rajesh Debnath. Patimung chasal horo Araliani Shiv Mondir amchaio. Chasal horo Aralia Shiv Mondir amchaio khoroksa borokni nogo sikok hapjakmani patimung. Phiyaba sikok hapjakmani koktwma rohormani yagulo bo patimung thaio thangwi sogwiliya College Tila outpost ni police. Paithago damni jorani yagulo se College Tila outpost ni police rok amchaio thangwi sogwimani koktwma. Patimungni yagulo College Tila outpost ni police rokni thani nogo sikok hapjakmani FIR khlaikha nokphang Rajesh Debnath. গাড়ি একটা বুঝলি। Patimungo sai mankha, Rajesh Debnath ni bihik dining room o cheraino mai tugwi tongsini se bedroom bisingo sikok habwi tlangwi thangbaikha nokni joto rangchakni manwi khwnwi rok. Nokphangni khuktwi sai mankha, wngya wngya hwnphano bori kaisni kaichar rangchak tlangjakkha hwnwi. হ্যাঁ, আমি তো, আমি তো 9টা তাহলে শুয়ে আছি, আমি ভাই, ও। হ্যাঁ, আজকে যে কোন কোন? আমরা বাড়িতে তো সবাই ঘরে ঘরে টিভি দেখছে, আমার বাচ্চারা খাওয়াচ্ছে, বউ আমার মিসেস। আমি 9:14 বাড়ি থেকে বেরিয়েছি। বেরোনোর পরে আমি একটু বেরিয়েছি, বেরোনোর পরে একটা max two max আধা ঘন্টা পরে আমার ফোন করলো যে ঘর থেকে চুরি হয়ে গেল। ওই সময় বাড়িতে কে আছে? তো আমার মা, আমার বোন, আমার মিসেস। বাড়িতে লোক থাকা সত্ত্বেও কিভাবে মানে চুরি হয়েছে? এই প্রশ্নের উত্তর তো আর আমার দেওয়া সম্ভব না। তারা বিষয়টা বুঝতে পারছেন যে না, বুঝতে না তো, এই করে খাওয়াচ্ছে, তো max two max 10 মিনিটের ব্যাপার, এটা জানা চুরি হবে, বাড়ির আশেপাশের লোক হবে। কি কি মানে চুরি হয়েছে? স্বর্ণের অলংকার। কয় ভরি স্বর্ণ বা পুলিশকে ফোন করছে, আমরা পুলিশ মিনিমাম 7টা হবে। পুলিশকে কি জানানো হলো ব্যাপারটা? আরে, ফোন করছে দুইবার, তিন চারবার ফোন করছে, ফোন ধরে না। ধরছে না? না। ঠিক আছে। কোন থানাতে ফোন করেছে? আমি তো ফোন করি, আমার ভাই করেছে। পশ্চিম থানা করেছে। পশ্চিম থানা হবে না, পূর্ব থানা হবে। আমি এদিকে, এদিকে দরজা বন্ধ, দুইটা বন্ধ। আমার মনে হয় ঘরটা দরজা খোলা। আমি দরজা খোলা। আমার ননদ কোনো সময় পেছনের দরজা খুলে যেত না। এখন মা কইতেছে, "পেছনের দরজা খোলা।" পেছনের দরজা খোলা দিয়ে ঢুকতেছে না। আমি দেখি এদিকে আপনি এদিকে খুলে, এটা খুলছে করে, ই করে কি, আয়া দেখি আমার শোকেসে সব শাড়ি সরানো আর ইয়ো লকারের চাবি লাগানো। আর কিচ্ছু নাই আমার গয়না। ওই সময়তে আপনারা কই আছিলেন? আমি ওই ঘরে ভাত খাই, আগুনে খাওয়াইতেছিলাম আগে। কি কি চুরি হয়েছে? আমার নেকলেস, গলার, হাতের বালা দুইটা, মার হাতে গলার 1.5 ভরির স্বর্ণের হার, মার কানের, এরপরে তো আমার ইয়া মঙ্গলসূত্র আছে, ছোট ছোট কানের আছে। কত ভরি হইব? আর হাতে পাঁচটা স্বর্ণের আংটি। কত ভরি হইব? আমি এমনই আন্দাজ। ক্যাশ টাকা আছিল কি? ক্যাশ টাকা লকারে নাই তেমন। আর হেয়ার ব্যাগটাও খালি আছে, মানে হেয়ার ব্যাগে কি টাকা আছে আমি কইতে পারি না। হেয়ার ব্যাগে তো জানি না কিছু। পুলিশরে খবর দেওয়া হয়েছে নি? পুলিশে দিছে বলে আইছে না তো। এখন অবধি আইছে নি? না, না, না। ফটো তুলতেছে না? সায়ন, ফটো তুলতেছে না? ওমা, ফটো তুলতেছেন কি লিগা আপনারা? না, না, এটা শুনতে Nogo borok tongtwtwino chasal sanja jorao nogo sikok hapjakmani patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanamung tei kwmangmung. Obo haikheno police ni samung humungno twiwi khadujakmani kok sakha sikok hapjaknai nukhungni borokrok. না, না, একটা মিনিট। করবেন না, এটা আমার বুঝার না। আমার বুঝার না, লিখবেন, আমার নাম, বাবার নাম। আরে, আচ্ছা, আচ্ছা, ফোন আছে। সুমন, দাঁড়া, একটু। সুমন, আইন, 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 আইন। আইন, তারা আইন, আইন, আইন। সুমন। আমি আপনার, মানে, কোথায় বলছি, আর আমরা কলেজ স্টুডেন্ট, Bureau Report, Chini Khorang. Drugs baniya khlainai Mithun Das ni thani drugs painani thangwi amchaini lukurokni yago romwi narakjakha khorokbrwi drugs chanai siklarok. Butok khlaimani yagulo paithago police ni thani yapharwi rwkha borokno amchaini lukurok. Patimung Teliamura thanani Mungia kami amchaio. মানে তোরা দুজন চিনস, এটা না করছো। একটা নাই। Teliamurani Mungia kami amchaio drugs baniya khlainai Mithun Das ni jalao borokni amchaini kwmakha tong kwchangni tongkhor. Police bono drugs phalnani sai manphano bini sakao naharya mungsa saktharmung. Oboni bagwi paithago police ni sakao poito khlaimani yakarwi drugs painai tei drugs chanai siklarokno romnani bagwi laharo ongkhorkha amchaini lukurok. Koktisalo Mungia kami amchaini drugs baniya khlainai Mithun Das ni thani drugs painani thangwi amchaini lukurokni yago romwi narakjakha khorokbrwi drugs chanai siklarok. Butok khlaimani yagulo paithago police ni thani yapharwi rwkha borokno amchaini lukurok. Romjaknairok wngkha Dipok Biswas, Diponkor, Alok tei Aman. Borokni yago manjakha brown sugar kotra tei drugs naharmani injection syringe rok. তারা আইছে হঠাৎ করে, আইসে পুরা এলাকাবাসী দৌড়াইয়া গেছে, গিয়ে সেটা ওই ধরছে। শুনছি তারা বলে ড্রাগস খা, ড্রাগস কিনতে আইছে কেন? তার কাছে পাইছেন নি? হ্যাঁ, পাইছি। এই এলাকা থেকে এরকম ড্রাগসেরও কি চলতেছে? হ্যাঁ, প্রচুর। এই ড্রাগসের লেগেই তো ওখানে তোমার বাড়ি ঘরের ভিতরে চুরি, মানুষের বাড়ি থাকতে পারে না, যে কোনো জিনিস রাখলে, বাইরে রাখলে চুরি হয়ে গেছে গা। এই ড্রাগস পার্টি তো সব কিছুই করতেছে। এই এলাকাতে ড্রাগস বিক্রি করে এরকম আছে নি লোক? হ্যাঁ, মনে থাকতে পারে, নাইলে তারা কে লেগে কয়ে আছে বলে কি তাই? কতজন তারা আজকে আটক করছেন? তিনজন। তার কাছে কি কি পাওয়া গেছে? একটা মনে হয় সিরিঞ্জ আর কোটা পাওয়া গেছে কয়েকটা। নাম টাম কিছু জানা গেছে না? এটা ঠিক আমি কইতাম না। তো এই এলাকাতে এরকম ড্রাগসের পুলিশ প্রশাসন কিরকম পদক্ষেপ গ্রহণ করেনি? এখন তো আইলো প্রশাসন, আইসে তারা ইয়া করলো, দেখা যাক এখন কি করে আইন। কতদিন ধরে এই এলাকাতে এরকম ড্রাগসের ইয়ে চলতেছে? অনেক দিন, অনেক দিন হয়ে গেছে। কোন জায়গা এটা? এটা মাইগঙ্গা। এখন আপনারা এলাকাবাসী কি চাইতেছেন? প্রশাসন এটার ইয়া নেক। পদক্ষেপ। পদক্ষেপ নেক। ইডি আমি আনছি না, ইডি হে আনছে। কইতে আনছে? হ্যাঁ। কইতে আনছে? হ্যাঁ, ওইদিকে ইয়াতে আনছে। কিনে আনছে? কত করে কিনে আনছে? এই 150 টাকা। 150 টাকা করে। তুমি না বলে আনছো না, তাহলে তুমি জানো কেমনে দাম? দাম ইডি কত করে জানি আর কি। আর তুমি খাও? হ্যাঁ? খাও। আমি আগে খাইতাম, এখন খাই না। খাও না? ওখানে ট্রিটমেন্ট চলতো। নাম কিতা? দীপক বিশ্বাস। বাড়ি কোন জায়গা? বাড়ি কমলনগর। কতদিন আগে খাইতা? এই তো, আজকে 3-4 মাস ধরে আমার এই ট্রিটমেন্ট চলতেছে। ইডি কিতা ইডি? ইডি ব্রাউন সুগার। কিতা দিয়া নো ইঞ্জেকশন? হ্যাঁ? না, না। ইঞ্জেকশন হইলে তো আমার কাছে দেন, এর কাছে, এর হাতের মধ্যে কেমনে ইয়ে আছে। ইয়ানো কার থেকে কিনছে ইডি? হ্যাঁ? কার থেকে কিনছে? হ্যাঁ, ওই যে, ওই এনো, এই মিটু যে মিটু। মিটু? হ্যাঁ। মিটু কিতা? মিটু কিতা করে তোমার? কিতা করে? ড্রাগস বেচে? অহ। মানে তোরা দুজন চিনস, না করছস? Mithun Das ni yago drugs painai rokno police romwi twlang phano Teliamura Mungia kami amchaini drugs baniya khlainai bokhorok Mithun Das no romnani bagwi Teliamura police ni mungsa saktharmung eba chaitokmung kwrwi wngmani patimungo khadujak laikha amchaini joto lukurok. Abo tei sanani kok kwrwi. মানে তোরা দুজন চিনস, না করছস? Teliamurani simi Hironmoini kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimannani bagwi choyawi nai tongdi chini khorang. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা।